قلبي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ekka dawat dóri bolo. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي أرسله الله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شأن حبيبه وتعظيم نبيه وشرف رسوله مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. Allah, তুমি দয়া করো নসিব করো মদিনা, সোনার মদিনা না দেখায়া কবর দেশে নিও না। اللهم صل على مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا. নবী পাকে কানে শুনি, জীবনে নবী দেখলাম না। নবী যদি দেখতাম আমি, চলে যেতাম মদিনা। اللهم صل على وعلى آل سيدنا. صلاة يا رسول الله عليكم. سلام يا حبيب الله عليكم. صلاة يا عيد میلاد النبی ہے، دل بڑا مسرور ہے۔ عید دیوانوں کی طوبیٰ، راہ ربیع النور ہے۔ صلاة يا رسول الله عليكم. حبیب کبریا تم ہو، شفیع آسیا تم ہو، تمہیں چھوڑ کر کہاں جاؤں، بتا دو یا رسول اللہ۔ صلاة يا مدینہ نہ دیکھا تو کچھ بھی نہ دیکھا، محمد کا روضہ ہے جنت کا نقشہ۔ صلاة يا رسول الله عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. إلى آخر الآية. وقال الله تعالى في آية أخرى: ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. الآيات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة معراج المؤمنين. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Muazzaz samein, hazrat ulamaye kiram, khususan muhibbi wa mukarrami wa qurratul aini wa ustadi, rehbare tariqat, murshide kamil, torikaye Aliya Naqshbandiyar Qissa Bodor saheb, barakallahu fi hayatikum. Ar zitara ei thánda mousumot thándare thánda gori no buzi, bout manúic ókkol aram gorer, gúmot foijje, cítor hábor zafai. Ei hindilla aramiyotor bisanare kurbani gori, cúdu ekmatro Allar ar Hazrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor muhabbot tán dilor maze rakíyore, bordac gorí, ezzó foijjonto mojlisor maze boi asón de murubbi házarot ókkol, juwan boin ókkol, sura sura magunum, masum, beggún asón ókkol. Ar mojlisor sero dhahattún añárar purona ma boin ókkol. Añára fottek zonor hañsé ami gunágaror torofottún assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah tabaraka wa taalar beinteha cúkuriya, ze mohan Rabbul Alamine aijja tuáñra añárare endilla ekkán pak pobitro rohmotor mojlisor maze aibálla, boibálla, alem ulamar cehara sai, ze alem ulamar cehara uzu saile Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ceharare sai moto Rosule nize baze hoiye. Endilla alem ulamar cehara uzu sai sai, Kuran edde hadisor boyan ókkol cúnibálla ze mohan Rabbul Alamine toufik dan goijje. Fottek zone hé mohan Rabbul Alaminor ek awaze kalimate cúkur adai gorí, beggúne hoón alhamdulillah, alhamdulillah. Te masha Allah. Waz kúb cúndor zagori ói giyói. Onora añárar halot hoi faro. Biccác goríba, aijja musalsal sair rait ba fañs rait, dinot ó gúm nai, raitot ó gúm nai. Dinor maze motor samne foille zagani gora fore, raite ar maze manúcor dawot loi zagani gora fore. Dawot kobul no gorí no fare. Tó khair, ei dawot tán bout beci acá gorí, muhabbot gorí, bout deri gorí, ei ar agot loi dawot dite hísabe agi. Te añárar sammottún mui 30 parar pak Kalamullah Córifor bútottún dui zagattú duwa ayat telawot goijjóm. Ar Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor agana hádis ókkolor bútottún muktasar uggwá ayat, hádisor tukra añárar sammottún pec goijjóm. Ei Kuranor ayator maana hoibálla, hádisor maana boyan goríbálla, mui gunágarottún eddur elom nai, cokti nai. Zodi Allah jalla shanuhu ene gunágarore toufik dan gore, onora zodi dua goron, ar amar hayatun nobi Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor borkote ene gunágare acá goron, onora sammottún fara golai bole diye far goitte farim buli. Allah jalla shanuhu ene gunágarore goitte faribálla, onora fottek zonore húniyore amol goitte faribálla toufik enayot gorouk, beggúne hoón amin. Tóile musolman baf bái ól, mui tokrir cúru no goríbar agotte onora ekkán hotá buzar goram, onora juwab diyo. Biyadobi no goijjón, biyadobi dile buzar no gorí. Biyadobi dile no hono. Hotá ekkán buzar goille onora gussá óiba no hono. Onora aijja mojlisor maze ahánor moksod tán ekka fura more hoó sai. Onora hon moksode aiccó de? Ó, Niramara madrasat Moulovi Nuruddin aiccé, Tonamara Moulovi Nurullah sáb aiccé, tará gola beci cúndor, tará waz beci cúndor, ekka fúni goi, hé goi naki ei hísabe aiccó? Naki no? Kissú Allar Kuran, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hádisor boyan fúniyore dilor maze kissú nosiyot wagera golaiyore kissú ami uggwá mumin boni fari né sai naki? Moksod híyan loi aiccó hoó sai? Moksod foila híyan loi né fisa híyan loi? Fisa híyan loi. Yián onora hámaha pakka pakki gorí hoói de no? Hoói de no? Accá, musolman baf bái ól. Allah jalla shanuhu onora ze moksode aiccó, onora moksod mozin onora kamiyabi formouk, beggúne hoón amin, amin. Accá, sai, moksod híyan loi aiccó buli hoila. Fojar nomaz foitte keén ase sai. Musolman baf ókkol, waz beci fúna no fore. Olfo gorí fúni, beci gorí amol goró. Haron ottún duniyattú ekbar zaga foribo. Allar dorbarot zaite kissú añárattún hádiya loi za foribo ki no foribo? E añárallá hádiya, e mojlis wagaira, e Kuran edde hádis, iín añárallá ki óibo de? E ki óiye de? Ekka durud foro, salatun ya Rasulallah alaikum, سلام يا حبيب الله عليكم صلاة يا کم از کم خواب میں دکھلا دے یا رب، مجھے رخسار تابان محمد۔ صلاة يا نسیم جانب کویش گذر کن، ز احوالم محمد را خبر کن۔ صلاة يا Accá, musolman baf bái, ei ze ami goto kailla óta halor waz or maze hoiyong, ei ze ei mojlis ón goijjí de, farar zuan boin ókkole Romzan ek mac mehénot gorí, ek mac alweda goríyore, nizor gúmore kurbani gorí, onorare soton goríyore, ruza dóra bai, kúci gorí, tará kessú tiañ tula tuli gorí faiyé, onorare yó diyon. Ei foisa inor mustahek óilo tará, cúdu tará hono zimma de. Onorá hono foisa inor maze hók no asíla. Asíla na hono? Onorá hárune Romzanor maze alweda foijjó né? No foró. Hodún alweda foijjó né, foin asé ki nai? Duk goijjé de olfo foine. Tóile ze tiañ in tula tuli gorí faiyé, in hono zimma asíle tarár, hók asíle tarár. Ói ki no? Kintu tará in ohóli háiye né naki foisa hóssa gorí ore dini mojlis kaim goijjé? Ekkán dini mojlis kaim goijjé ki no gore? Tará ga ga háito yó ami hono tará duc di faittam né? No faittam. Musolman baf bái ól, aijja mojlis yián ei zuan boin ókkole kaim goijjé de, yiánor notija, yiánor faide, yiánor behbudi Allah jalla shanuhu ye kiyamotor moidanor maze dibo de, emon bábe dibo de, mane ei zaga yián bele fana no óibo. Kiyamot zodi kaim ói, zotón foijjonto ei mojlis yiánore ze kaim goijjé, zitará mojlisor maze aiyóre waz fúnto aiccé, tarare zotón foijjonto jonnotot loi zai no fare, mojlis yián bele fana no óibo de, ki alhamdulillah, alhamdulillah. Endilla dini mojlis ókkol kaim gorónor maze laf beci asé né hom asé? Bout beci asé. Ín añára beci behétor zano. Mi icca no hoi. Toi añár bái Moulana Nurullah sábe Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor cánot zai kessú boyan goijjé. Mui tar fise fise zañá na, hotá no buzó? Are kene de? Ekka durud corif foro, صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم، صلاة يا مدینہ مجھ کو پہنچا دے خدایا، بہاؤں گا وہاں آنسو کا دریا۔ صلاة يا Accá, musolman baf bái ól. Niki musibotor baya. Accá, añí zigái. Ekka durud corif foro, صلاة يا رسول الله عليكم. تو ابر رحمتی آب کہ گاہے، کنی بہرحال لب خشک نگاہے۔ صلاة يا Accá, musolman baf bái ól, mi onorar samne ze tokriror mozmun no, onorar samne loiyum. Ibá óilo Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor merajor mozmun. Onora lorasora goille waz keéngori goittám? No? Accá, musolman baf bái ól. Añár nobi Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Meraj Corif giyé ki no za? Giyé, onora fúinno no? Accá, Rosul Meraj Corif kiyólla gelo? Meraj giyé de ei zominottún, ei duniya yíanottún Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam háñt tobka asmanor fore zai, Allar loge didar ói, Allar loge ham kalam ói, jannat jahannam sór goijjé ki no goré? Goijjé. No? Accá, Allaye Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Meraj kiyólla loi gelo? Ekkán moksod táibo ki no táibo? Oinno oinno edún nobi Hozorote Adom se lekar Hozorote Isa foijjonto zoto nobi ókkol duniyar fore aiccé, tara honó uggwá nobire no, Allaye Meraj no loi za. Kintu añár nobi Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore kiyólla Meraj loi gelo? Yíanor woja ki, yíanor bed ki? صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم، صلاة يا نسیم جانب بطحا گذر کن، بگو آن اذان شمشاد مارا، صلاة يا Accá, musolman baf bái ól, añár nobi Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah jalla shanuhuye Meraj kiyólla loi gelo? Yíanor toujihat muhaddisine keram ókkol, mufassirin allam ókkole bout dhilla toujihat ókkol boyan goijjé. Hédun toujihat boyan goríbolla honó somo no. Mi onorare ekkán toujihat boyan goríyore motto gorí céc gorí dim. Accá, musolman baf bái ól. Accá, to goi me dorkar nai. Añár nobi Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allaye Meraj kiyólla loi gelo? No? Ekdin e asmane de zomine fasad goijjé, baijja bari di. Tuáñra ami ekzon loi ekzon illa, ekzonottú bar ekzon asong mong gorí mati ki no mati? Onora ekka motto gorí juab diya foribo, biyadobi gorí no fariba. No? Tottú bar ami cúndor, tottú bar ami foisawala, tottú bar ami baijja. Hén hoi foine foine fong óile, ei hindilla baijja bari deké no de? Ekdin asman loi, zomin loi baijja bari der. Ken? Asmane hoódde, "Ó zomin, Allah jalla shanuhuye, mui asmanore tui zominottú bar beci cúndor banaiye, temphawala banaiye be ki no?" Subhanallah. Asmane hoódde, "Ó zomin," hoódde, "tottú bar, mane, Allaye mui asmanore temphawala beci cúndor banaiye." Ar zomine hoódde, "Ó asman," hoódde, "yián," hoódde, "baijja no matit. Allah jalla shanuhuye, tui asmanottú bar mui zominore beci cúndor banaiye be ki no?" Subhanallah. Asmane hoódde, "Ó zomin, Allah jalla shanuhuye, mui asmanor modde dhoóñr eggúa bel dan goijjé." Dhoóñr eggúa ki dan goijjé ze? Bel dan goijjé, san dan goijjé, somosto tara ókkol mui asmanor uore diyóre Allah jalla shanuhuye sazaiye de. Ó zomin, tui zomine sára zomin fore zagói de mui asmanor duarai. Yiánolla buli hoódde mui tottú bar beci baijja, be ki no? Subhanallah. Tottú bar mui ki? Beci baijja. Enne asmanor hotá golot ne sóhi? Asmanor hotá golot ne sóhi? Sóhi. Ar zomine hoódde, "Ó asman, tui yián gorí no buzis. Allah jalla shanuhuye, tui asmanottú bar ami zominore beci cúndor banaiye be ki no?" Subhanallah. Beci temphawala, mortobawala banaiye. Kiyólla, kiyólla hoit faron ne? Mane, ó asman, Allah jalla shanuhuye mui zominore, tui asmanore tara di sazaiye thík. Kintu mui zominore Allah jalla shanuhuye nanan kisimor ful fala ókkol, nanan kisimor gulafati gas ókkol, nanan kisimor ful ókkol, rong borong ful bagiza ókkol mui zominore dan goijjí de, tui asmanore dan no gore de ki no? Subhanallah. Asmanor modde ful bagiza asé? Asé né? Asmanor mazé naddel dóribo né? Asmanor mazé sókkula dóribo né? Angul dóribo né? No dóribo. Zomine hoó de, "Ó asman, mui zominor darai zedún Allar mokluk ókkole cánti far, fet bóri háiyore mui zominolla dua gorí de. Hétolla Allah jalla cánuhu ye tui asmanottú ere ami zominore beci baijja banai de." Subhanallah. Juab dunuwan borabor óiye ki noó? Tar bade asmane hoór, "Ó zomin, Allah jalla cánuhu ye tui zominore, tui zominottú bara, ami asmanore arekkán zagar mazé beci baijja banai, kiyólla hoit faron né?" Mui asmanor uore Allah jalla cánuhur zoto rokomor firista ókkol asé, mukarrab firista ókkol, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, ar mane ki Allar arcóre tuli asé de, hánot tuli asé de firista ókkol, híndilla mukarrab mukarrab firista ókkol, mui asmanor uore asé de, tui zominor uore nai de, subhanallah. Hétolla tui zominottú bara mui asman baijja. Hotá sóiyi né golot? Ar zomine hoó de, "Ó asman, hore tui hode firista loi fokor no gorit." Ki loi fokor no gorit? Firista loi fokor no gorit. Allah jalla cánuhu ye mui zominor uore Allar mukarrab woli ókkol, auliya keram ókkol dan goijje. Ze woli ókkole nizor hayat Allar ebadotor mazé hátai dile zarra borabor Allar naformani no gore. Mui zominor uore nobi ókkol dan goijje, tui asmanore dan no gore de ki no? Subhanallah. Ekka dhoóñr gorí hoó na, subhanallah. Are tui asmanottú bara, mui zomin baijja. Tui asmanottú bara, mui zomin baijja. Tar bade asmanottú guccá uri gellói. Asmane hoó de, "Ó zomin, tui zendilla mat, zendilla matire mat de, tui asman, mui zominor uore honodin baijja mati no faribi." Allah jalla cánuhu, ziyán naki arcó mualla asé, yián mui asmanor uore asé de, tui zominor uore nai de ki no? Subhanallah. Allar arcó zominot né asmanot? Ó musolman baf bái, ekka hoó na dhoóñr gorí. Allar arcó mualla ziyán naki asé, yián naki asmanor uore, naki zominor uore? Asmanor uore. Asmane fokor gorer de Allar arcó loi. Zominore hoó de, "Ó zomin, Allar arcó mualla ziyán naki asé, Allah ze arcór mazé mane istawa asé, e arcó mualla yián mui asmanore dan goijjí de, tui zominore dan no gore. Tui hoó de, tui mottú bara baijja no de ki no? Subhanallah. Ar zomine hoó de, "Ó asman, tui arcó mualla loi fokor no gorit. Allah jalla cánuhu ye ei zominor mazé en uggwá nobi di faraiyé, ze nobi Allah mazarate Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ar Rosulor zomin, Rosulor zomin yiánor mazé asé de, tui asmanor uore nai. Ze Rosulore no mane to, tui Allar arcó, kursi, louhe kolomore no mane to, asmanore no mane to, híndilla nobi uggwá mui zominore dan goijjí de, tui asmanore dan no gore de ki no?" Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Rosul zominot asé né asmanot asé? Zominot. Ó musolman baf bái, ami onorattú ekkán sual gorong. Rosul ehón hon zagat asé, hoó sai? Rosul horé asé? Rosul asé de dec iánor nam ki nam? Modina Corif. Ói ki no? Tóile Allar arcó horé? Asmanot. Musolman baf bái ól, naki Rosul asé de zomin iánot tembo beci óibo, naki arcót tembo beci óibo, ekka dhoóñr gorí juab de sai. Arcór mazé Allah asé, zomin iánor mazé Rosul asé. Hotá no buzó? Zagar dam honnán beci óibo? جو شہر ہے تیری ولادت سے مشرف، اس شہر پہ ہم آج ہر ایک دل سے فدا ہے۔ Ek cáire hoó de, جو شہر ہے تیری ولادت سے مشرف، اس شہر پہ ہم آج ہر ایک دل سے فدا ہے۔ Ói Rosul, tuñí ze zominor mazé foida óiyo, ei zaga iánolla, ei dec iánolla, sára duniyar manúic ókkol beggín folai asé, beggín, subhanallah. Manúic beggín Modinalla fol ói ki no? Modina hoó de ián loi, amar ei zomin ián loi homan né hoó sai? Modina loi amar ei Toptola homan óibo né? ذرا کوئی مدینہ چلیے، اس جگہ نور کی برسات ہے، وہاں ہر روز روز عید ہے، وہاں ہر شب شب برات ہے۔ ذرا کوئی مدینہ چلیے، اس جگہ نور کی برسات ہے، وہاں ہر روز روز عید ہے، وہاں ہر شب شب برات ہے۔ Ek cáire hoódde, ó duniyar manúic, ei Modina loi honó dec loi homan nái. Modina Córif yián, yián or modde fottí ekkán din, Idor din, fottí ekkán rait Cóbe Borator rait, dekí na, subhanallah. Ó musolman, Modinat tembo baijjé de kiyólla? Modinat tembo kiyólla baijjé? Amar nobi Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde, ói ki no? Hoódde, hoódde, جس ارض مقدس میں تیرے جسم ہے مدفون، تیرے جسم ہے مدفون، رتبہ میں وہ بس عرش معلیٰ سے سوا ہے، رتبہ میں وہ بس عرش معلیٰ سے سوا ہے۔ Ek cáire hoódde, جس ارض مقدس میں تیری جسم ہے مدفون۔ Ó Rosul, tui ze zominor modde dofon ói asó, ze zominor modde dofon ói asó, رتبہ میں وہ بس عرش معلیٰ سے سوا ہے۔ Zodi mortoba me zodi mafe de ói, Allar arcóttu rati asóle zomin yián beci behétor, subhanallah. Ekka dor gorí subhanallah. Tóile zomine hoódde, ói zomin tui fokor no goris. Allah jalla cánuhu ye mui zominore endilla uggwá nobi dan goijjé, ze nobire no banaito, Allaye arcó foijjonto no banaito, tui asmanore no banaito, bele no banaito, sanore no banaito. لولاك لما خلقت الأفلاك. Allah jalla cánuhu ye hádise kudsir modde formadde, ó Rosul, ami Allah jalla cánuhu ye tui Rosul ói dóri banaibar manca no tákito, ami Allaye asman no banaitam, zomin no banaitam, san no banaitam, bele no banaitam, Allah arcó kursi, louh kolom foijjonto no banaitam, dekí na, subhanallah. Héndilla mortoba wala, tembo wala nobi, Allah jalla cánuhu ye mui zominore dan goijjé, asmanore dan no gore, dekí na, subhanallah. Ar zette zomine juab dilo, asmanottún juab furai zigói, zoban bon ói zigói asmanot. Asmanottú ar honó sual nai. Tóile ar nengún nai, ar cúngun nai, hoó sai? Zomin neng óiye né nahi asman neng óiye? Zomin neng óiye. Zette asman cúngi goi, asmane Allar dorbaror modde azor gorí hañdi ore aroz gorer, dekí na, subhanallah. صلاة يا رسول الله. ہے معراج نبی عرش بری ہے، میری معراج اقرب کی گلی ہے۔ صلاة يا Asmane Allar dorbaror modde sual gorer de, ya Allah, aijja zominor modde tui eto boro nobi uggwá diyo de hétolla. Aijja zomine ami asmanor bútore baijja gorí mater, zodi nobi íba zodi ami asmanore dan goittá, ami asmanore dita, ami asmane zominor átor modde coron no goittam, ami asmane baijja gorí mati faittam. Ya Allah, tor nobi íba ekka zominor asmanor uore loi ano, dekí na, subhanallah. Ami asmane nobi íbar dara ekka ami asmane ekka borkot pai fan, ami asmanor tembo ekka bare fan, tor nobi íba ekka asmanor uore loi ano, dekí na, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Asman arzu gorer de Rosulullah loi zaibolla. Báiyo, ó musolman baf bái ól, ar zette asmane foriyad goillo, Allah jalla cánuhu tin, Allah tin mon saiyé de amar nobi Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ar nize bade deháibolla, Allar kudroti tamasa ókkol deháibolla, Allah tin arzu hoi daiye, dekí na, subhanallah. Allah tin Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allar surot deháibolla, ki deháibolla? Allar nizor surot deháibolla, jannat jahannam sair goráibolla, Allah tin arzu hoi daiye, dekí na, subhanallah. Ó musolman, Hozrote Adom sóile kono jinnat, kono insan, kono nobi, kono firista, kono woli, honikka Allare dekte de héndilla asé né, hoó sai? Asé né? Allare honikka sai faribo né? Allare saonor suk añárattú asé né? Nai. Musolman baf bái ól, saiyo. Hozrote Musa alaihissalam, ó, abala Nurullah boyan dilo. Hozrote Musa Allar loge direct hotá hoiye ki no hoi? Hoi ki no hoi? Hoiye, Kuhe Turot zai. Ar ekbar Hozrote Musa Allar dorbarot sual gorer de, "Ya Rabbi arini, Rabbi arini." Ya Allah, tuáñr rup fán ekkán more dekó na, dekí na, subhanallah. Hozrote Musa Allah jalla cánuhure saibálla arzu goijjé ki no gore, hoó sai? Arzu goijjé ki no gore? Kintu Allaye Hozrote Musare deháiye né? No deká. Allaye hoódde, "لن تراني، لن تراني." Ói Musa, tui Musa, tui Musa, eddúr suk zuri no faros. Mui Allaré saibálla, mui Allaré saiyóre bordac gorí faribálla. Tui Musare mui endilla suk dan no gorong. Ói Musa, tui hoóre more sai no faribi, tui saile zoli dibi goi. Subhanallah. Tui Musa more saile ki dibi goi? Zoli dibi goi. Hozorote Musa dile no buzer. Ya Allah, mui zoli zoli dem boi. Ya Allah, tui ekka more deká do. Subhanallah. Allah jalla shanuhu ar bomojbur tái no fari, "Ó Musa, hoóde zodi tottú mottú saibálla zodi arzu lage de ói, tui hoóde mohécca no sai, Kohe Tur uzu sa, Kohe Tur pahar sa." Subhanallah. يا موسى لا ترفع إلى السماء وانظر إلى الجبل. Allaye hoódde, "Ó Musa, tui hoóde pahár uzu sa, asman uzu no sai." Hozorote Musa zettó pahár uzu sailo, Allah jalla shanuhu, amar nobi Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nuror tajalli paháror maze dhali diye, dekí na, subhanallah. Paháror maze foronor loge loge pahár zoli giyé goi. Hozorote Musa dekánor bade dhang gorí behuc ói fori giyé goi, dekí na, subhanallah. صفات تجلی سے بے ہوش موسیٰ، صفات تجلی سے بے ہوش موسیٰ، سرِ عرشِ حق کے قریب ہے محمد۔ صلاۃ یا رسول اللہ۔ Tóile musolman baf bái ókkol, hoito sonde Hozorote Musa Allaré saibálla arzu goijjé ki no goré? Allaye Allaré no dekái, Allaye Rosulor nurán dekáiye. Ín beci lamba wakiya asé, no hoito no zam. Tóile mui onoré hotá hoito sonde, Allaye Allaré saibálla Hozorote Musaye arzu goijjé de, sai faijjé né? Allaré dekái né? No dekái. Ar kintu amar Rosule Allaré saibálla arzu goijjé, goijjé né no goré? No goré. Amar Rosule hoiyé né, "Ya Allah, tui ekku more dehá do na," hoiyé né? No hoó. Amar Rosule no hoibar age age Allattú bóle arzu foida óiye de, amar Rosulore nize nize dekáibálla, dekí na, subhanallah. Ó musolman baf bái, kéyal goró, Hozorote Musa loi amar nobi loi ekku óibo né? Hoó sai. Ekku óibo né? Bout dur. No? Accá, ze oktot Allattún Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore asmanor uore loi zaibálla, jannat jahannam sair goráibálla, Allah nize bade dekáibálla, zettó Allattú arzu foida óilo. Hozorote Jibril aláihis salamore hoó de, "Ó Jibril, tui hoó jannatot zo, jannatot zo." Hoó de, hoó de jannatot zo. Mane, hoó de jannator bútore amar nobi Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ekku hoó de pucák asé, dekí na, subhanallah. Amar nobir ekku ki asé? Pucák asé, kaboror ekku cáñt asé. Mane, hoó de jannatot zai hoó de Rosulor pucák loibi. Hoó de jannator maze hoó de burak asé. Ki asé? Burak, burak, burak hoó de ekku januar, urer januar. Hotá no buzó? Hoó de jannatir burak loibe. Burak hoó de amar nobir cáñt loiyóre mui Allar dorbarot zai. Ei hotá hoónor loge loge Allah jalla shanuhur firista Hozorote Jibril aláihis salam behestor maze giyé, dekí na, subhanallah. Hoçé giyé? Behestot giyé. Somosto firista ókkol beggúne mili Rosul aibó de yíanor entezar gorí asé, dekí na, subhanallah. Asman hát tatka asmanor fore, hát asmanor fore somosto firista ókkol beggúne mili Rosulor fore durud fore, dekí na, subhanallah. Ó musolman, zodi tuáñr cók zodi zi zame diya fore de ói, zodi boirat aibar thaimot, boirat zodi aher goile, ei góror manúic naki kúci ói, naki perecani ekka dhoóñr gorí zaibo fai. Bou olla de añgule kúci no ói, ei zamare zamai aher goile, gór tor cúndor gorí marwa torwa házai ki no házai? Házai no? Házai. Tóile Allaye hoó de, ó mor firista ókkol, eziya tuáñra jannator ode házai felo, dekí na, subhanallah. Jannator keéngori felo? Házai felo. صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم، صلاة يا Ó musolman baf bái, Allah jalla shanuhu e jannatore házaibar lai Jannatore, jahannamore tala mari dibálla Allah ye order gorí dille. Etiya amar Habib Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ei zominottún asmanor fore aibo. Ar ei ze aró jahannamor tala bondo gorí dilo, jannatore zeddúr fare eddúr hañzo, beggúne subhanallah. Jannatore keén gorí dilo? Hañzai dilo. Ar Hazrat Jibrail zettó behestot gelo, Rosulor pucak loi. Ar Rosulor pucak fore 70,000 firistaye mazot gorí ore 13 rati tawaf gora cúru gorí diye, beggúne subhanallah. Onottú nuwa hotá óile óit fare, no? Rosulor pucak zimma niki asé, ibá mazottún gorí hure gilman ókkol, behestor maze hur ókkol asé ki nai? Asé no? Hure gilman ókkole bóle 13 rati tawaf gora cúru gorí diye, beggúne subhanallah. Ar Hazrat Jibrail zettún gelo, hur ókkole saá de, Rosulor pucak fore bóle mazot gorí tará tawaf gorer, izzot gorer de pucak fore. Rosulor pucak fore. Ar Hazrat Jibraile hoór de, ó hur ókkol, Allaye hukum goijjé de, Allaye order diyé de, ode Rosulor pucak fore ekka dite hoiye, beggúne subhanallah. Ar zettó hoilo, hure gilman ókkole juab der de, ó Jibril, eziya añára 70,000 bosóror, eziya Rosulor pucak ibáre ami tazim gorí tawaf gorí así de, añára Rosulor pucak ibá di no faijjum, beggúne subhanallah. Rosulor pucak ibá ami di no faribá. Hazrat Jibraile hoór de, Jibril, ہمیں اوروں سے کہا، وہ محبوب آنے والی ہے۔ جبریل، ہمیں اوروں سے کہا، دم بھر میں وہ آنے والی ہے، جی بھر کے زیارت کر لینا۔ Algore algore kole kore. جی بھر کے زیارت کر لینا، ہم ساتھ ملانے والی ہے۔ معراج کی شب دوم مچی، وہ عرش پہ آنے والی ہے۔ مشتاق زیارت آ جائے۔ Hazrat Jibril aláihis salame hoór de, ó hur ókkol, tuáñra di nobir pucak tawaf gorór, hoór nobi ibá ehón ehón tuáñra dór maze aibo, subhanallah. Tuáñra hoór de pet bóri sai faribá, tuáñra ekka zoldi gorí pucak fado, subhanallah. Hur ókkole buzít failló, hoór de Rosule daibo re ne, hoór de ói. Hur ókkole Rosulor pucak fore, Hazrat Jibrail ore gosai. Pucak fore loilo, tar bade ki luwa forer? Burak luwa forer. Ki luwa forer de? Burak luwa forer. Hazrat Jibril burakor zafar gelde, kadar bani bani, kadar bani bani gele burakor kadar ókkol behestor maze beci gori asé. Hazrat Jibrile burak sar de ek gottí bare ek gottí cúndor. Ek gottí bare ek gottí cúndor. Hazrat Jibrile babe de kombal loi zaim, kombal loi zaim, kombal loi zaim. Ibá saile ibá cúndor lager, ibá saile ibá cúndor lager. Kabor dónot dóile, tara tui de moton kabor ekkán loi feli fare né? Saile ibáyo cúndor lage, ubáyo cúndor lage, kombal loi ma, kombal loi ma, kombal loi ma, babe ki no babe? Ar Hazrat Jibrile babe de, ibáyo cúndor, ibáyo cúndor, kombal loi zaim. Hazrat Jibrile pakke sar de, ekgua hinor bútottún ekgua burak. Zomin uzu holla wa nize gojje gori. Ar sukotti zor zor faní zori zori háni asé de kina, subhanallah. Ekka dor gori hoón, subhanallah. Ekgua burak kengori asé? Háni asé, sukor faní felai. Hazrat Jibril aláihis salame hoó de, "Ó burak, eziya somosto burak ókkol beggín Rosul aibo de, yián ore kúci gori asé. Mane, eziya tui burak kiyólla kainda lagila? Tuáñr bútore ki perecani goille, more ekka hoó sai." Burake juab der de, "Ó Jibril, mui kandon de kiyólla hoói faron né? Mane, eziya Allah jalla shanuhu ye Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore ami burakor pira fore uri, ami burakor pira fore suwar gorai, mane Allar dorbaror maze anibo né, Allah ye Rosulor sawari yián mui burakore nosib goribo né, yiánor sintaye mui kandon de kina, subhanallah." Ó Jibril, burak hoó de ín mottí bera beci cúndor, tui hoó de ínor bútottu loi zaiba goi fallai, more yián nosib no óibo fallai, mor kolta fari zaibo goi fallai, ar dilor bútore ziyán arzu asé, arzu furon óibo fallai, hoó de yiánor sintaye mui kandon de kina, subhanallah. Ó musolman, burak kiyólla kande de? Rosulor muhabbotot, Rosulore nizor pira fore suwar gorai fallai burak sinta gori kande de. Hazrat Jibril bole, "Yián mane ki? Allah jalla cánuhu ye order der, "Ó Jibril, Jibril, ami na amar Habib Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor muhabbotor maze haner Burak ibáre loi ai de kinan, subhanallah." Are Burak ibá loi an. Mor nobir zimba acek boni giyói. Nobir acek bonile, híba Allar acek bone ki no bone hoó sai? Bone ki no bone? Allah híbare gom fa ki no fa? Hoóde hono uggwá Burak moulobi, zi Burake amar nobi Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor muhabbotor maze mani haner sukor fani feler, híbar sukor fani ami Allar dorbaror maze kobul ói giyói. Hoóde Burak ibá ekka loi ano, loi ano. Hozrot Jibrail Rosulor pucak loi, ei jannatir Burak loi, Allar dorbarot giyé. Hore giyé? Allar dorbarot giyé, onora gum aiyé né hono? Accá, Allar dorbar no dorbar, Allar hade, "Ya Allah, hore tumi more za hukum goilla, hore mi hore anilum ekka so. Ya keén gora foribó?" Allah jalla cánuhu Hozrot Jibrailore hukum gorer, mane, صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم، صلاة يا جبریل سے خالق نے کہا، جاؤ سویرے محبوب سے میرے، محبوب سے میرے۔ Allah ye Hozrot Jibrailore hoódde, ek cáire cér maze lekér, جبریل سے خالق نے کہا، جاؤ سویرے محبوب سے میرے۔ Ó Jibrail, tui ekka joldi gorí mor Habibor dorbarot zo, Modina Córifot zo. Hore zo? Modina Córifot zo. Hore Mokka Córifot zo. Mor Habibore ekka joldi gorí loi ano goi. Dekílam, subhanallah. یہ کہنے کا وسلم خلوت کا مزہ لے آئے گی سوالے۔ Ó Jibril, tui hore joldi gorí za. Hore zabi de? Mor Habibor dorbarot za. Mor Habibore ekka joldi gorí loi ano goi. Mui Allattú mor Habibore saibállai, mui Allaye mor Habibore dekai dibállai, mui Allattú arzu lagai buli hoiyó. Dekílam, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Kitabot lekér, Hozrot Jibril alaihissalam 70,000 firista loi, ho házar firista? 70,000 firista loi, direct ei Hánaye Kabar maze nazil óiye, dekílam, subhanallah. Allah jalla cánuhu ye Hozrot Jibrilore order gorer, "Ó Jibril, tui eziya diyan hore ham goribi, diyan ki goribe? Ham goribe. Ekkán óilo, tui hore mor Habibor loge beyadobi no goribe." Dekílam, subhanallah. Ekkán dhoóñr gorí hoó, subhan. جبریل امین، جبریل سے خالق نے کہا، جبریل ادب سے رہنا ذرا۔ معراج کی شب خالق نے کہا، جبریل ادب سے رہنا ذرا، تو شان کو ان کی کیا جانے، تو شان کی ان کی کیا جانے، وہ مہمان جو آنے والی ہے، معراج کی شب عیدوں میں مچی۔ Allah jalla cánuhu Hozrot Jibrilore hoódde, "Ó Jibril, tui hore mor Habibor loge beyadobi no goris." Mor Habibor loge ki no goris? Mor Habib ibá koddúr nobi de, koddúr tempo wala nobi de, tui hore no zanos. Dekílam, subhanallah. Ó Jibril, tui buzile koddúr buzibi mor Habibor cán, mor Habibore ami hondilla gorí banai, tui no buzibi. Kobordar, mor Habibor loge beyadobi no goris. Dekílam, subhanallah. Ami Allah jalla cánuhur beyadobi goille mui bordac gorí faram. Zodi mor Habibor zodi ek ek borabor zodi beyadobi goródde ói, mui Allaye bordac gorí no faram, mui Allaye Hozrot Jibrilore zalai felim. Dekílam, subhanallah. Ó musolman bábbe, kéyal gorá foredde. Allah jalla cánuhu ye Hozrot Jibrilore beyadobi no goríbolla hukum goijjé. Zodi Hozrot Jibrile beyadobi goitto, Allah jalla cánuhu ye Hozrot Jibrilore, Jibrilor doftorot tin kare di félaibo ki no hon, nauzubillah. Dito ki no dito? Ó musolman, añára nobir ummot ói, añára zodi nobir loge beyadobi gorí de ói, kéyal goijjó? Ami zodi har beyadobi gorí de ói, zodi amar nobi Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zodi beyadobi gorí de ói, Allah jalla cánuhu ye añárare naki jahannam dibo, naki jannat dibo? Hoó sai. Ki dibo? Nobir loge beyadobi gorí fariban né? Na. Tóile arekkán hoilo, ekkán óilo beyadobi no goríbolla hoiye. Arekkán óilo, "Ó Jibril, tui hode didiyo no goijjó." Dekílam, subhanallah. Ar kiyó no goijjó? Hoóde diri no goijjó, toratori loi ainno. Tola hoóde hobor faiye? Diya. Hozorote Jibril alaihissalam Allar order fonor baade burak loi, jannatir burak loi, jannatir pucak loi, direct Rosulor dorbar mazé ai foóñisse goi, subhanallah. Hozorote Jibril accíl, te mazé Rosul hora accíl? Há? Rosul hora mazé accíl? Ek córe hoódde, خانۂ ام ہنی میں سوتے رسول پاک ہے۔ خانۂ ام ہنی میں سوتے رسول پاک ہے۔ جا کے حبیب کو تلا، صل علی محمد، صل علی۔ صل علی رسولنا، صل علی محمد، صل علی۔ Musolman baf bái ól, Hozorote Jibril accíl temot ek rewayot zai, amar nobi Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bibi Ummu Hani radiyallahu taala anhar góror mazé aram gorí asé, subhanallah. Allah hoódde, خانۂ ام ہنی میں سوتے رسول پاک ہے۔ Amar Rosul bibi Ummu Hanir góror mazé ki gorí asé? Cúi asé, gúm zai asé. جا کے حبیب کو تلا، صل علی محمد۔ Hozorote Jibril alaihissalam amar nobi Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam dorbar asé, subhanallah. Ar Rosulor dorbar mazé ai, Rosul sáb gúmot fori asé. Rosul sáb ki gorí asé ze? Gúmot fori asé. Rosul gúmot mate faren né? Faren né? No faren. Tóile keén goríbo? Hozorote Jibraile hoór, راجاؤں کی سر پر ہے بنایا تجھے راجا، معراج میں آ جا، معراج میں آ جا۔ اب کھول دیے سات سماوت کے تالے، اے گیسو والے۔ Hozorote Jibril alaihissalame hoódde, mone mone hoódde, ó Rosul, tui kene zobor zobor gúm zai asó? Allah jalla shanuhu tuáñre somosto raza ókkolor bútore raza banaiye, nobi ókkolor bútore nobi banaiye, ze hát tokka asman kúli di félaiye tuáñlla. Mane, jannatore kúli di félaiye, ó Rosul, tui ekka gúmottú tuli foribo. Kintu dhake diyére dhoóñr gorí no matar. Kiyólla beyadobi no goittó hoiyé, Hozorote Jibraile báfe de, hái re, Rosul óto gúmottú maton né, beyadobi óibo. Dhoóñr manúic gúmottú mate fare né? Fare né? No fare. Tóile gúmottú maton né beyadobi. Rosul gúmottú ure de foijjonto zire táileyo, óre diri ói zaibo goi, Allaye diri no goittó hoiyé. Hotá no buzó? Hozorote Jibril alaihissalam sinta gorí gorí boi asé, naki Allar hukum yián manim, naki uán manim? Zodi diri gorón goi, Allaye to more diri no goittó mana goijjé. Mane, zodi mui Rosul zodi gúmottú dhaki dong de, mate sazon gorí dong de, tóile yián Rosulor boro beyadobi óibo, subhanallah. Hozorote Jibril bóle báfa sintat fori zai goi. Allah jalla shanuhu Hozorote Jibrilore hoódde, يا جبريل قبل قدميه، قبل قدميه, subhanallah. Ó Jibril, tui ki báfodde? Tui ki perecani no goris, diri no goris? Hoódde no báfir, hoódde zoldi gorí mor habibor kodom mubarok báti hoódde cumma de, subhanallah. Dor gorí hoó subhanallah. Mor habibor kodom báti ki de? Hoódde cumma de. Tui Jibrilor gallán, zillán mor habibor théngor murir mazé bade de, subhanallah. Ó musolman, zi Jibril somosto firista ókkolor sordar. Jibril hoódde somosto firistar sordar ki no? Tóile eto boro Jibrilore nizor Rosulor théngottún cumma dito hoódde amar nobi Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor cán Allar dorbar mazé beci asé né hom asé de? Bout beci asé de. Amar boro kismot, eto boro nobi ummot bani farillam ami. No? Accá, Hozorote Jibril dette Allar dette order hoilo. Hozorote Jibril alaihissalam Rosulor théngor bujja añgul bái bóle cumma da cúru goijjé de, ki na, subhanallah. Firista ókkolor keya thánda. Firista ókkolor jisim ki? Thánda. Kiyólla? Tarare Allaye nure de kafur loi banaiye de. Nuri, tara nurir toiyari. Ar zeto Rosulottú thánda mahsus óiye, mane, ar Rosul bóle gumottún seton óiye de, ki na, subhanallah. Kintu Rosul gúm de no, Rosul hoi fare, Rosulor kolob seton. Jibrile keén gorí saá de. Hotá buzó? Ar Rosul bóle Gúmottún ar nelattú uçónor loge loge bóle muk gali añcí diyé, beggín subhánallah. Ar firista ókkol asmanottú aite Rojobor 27 tarikot. Rosul Meraj giyé hon tarikot? Rojob macor 27 tarikot. 27 tarikot de ibá mazé san ule né? San maferot gole ki no gole? San no ule. Tóile hotte duniya andás no nai fotta. 70,000 firistar fottek adamor mazé bóle nurir alo. Behestottún nurir batti, nurir alo loi asé, beggín subhánallah. Fottek adamor mazé nurir ki asé? Batti asé, nurir alo asé. Ar Rosul dette muk gali añcí diyé, Rosulor bóle miyongottú donda mubarok uggwá zahir óiye, donda mubarok bóle emin babe for ói giyé de. Ar Rosulor donda mubarokor foror modde firista ókkole ze batti ókkol ainné ín bóle beggún mittu mittu goré de, beggín hon subhánallah. Dor gorí hon subhánallah. Ar Jibril hoó de, "Ya Allah, tui ibá hon nobi banaila?" E ze 70,000 firistar átor mazé nurir alo asé, tuáñr nobir ek dator foror modde beggín ar mane ki firista ókkol beggín nurir alo de andár ói giyé goi, zin amar batti foror mazé serak zolile zole né? Zole né? Tar mittu mittu goré ki no goré? E ze somosto firista ókkol nurir ala, tuáñr nobir eggwá dator foror mazé beggín mane mittu mittu goré de, beggín subhánallah. Subhánallah. Ar Rosul bóle ucce, Rosulore hoó de, "Ya Rasulallah, innallaha saqa ila liqaika ya Rasulallah." Ó Rosul, tui ore deri no goijjó, deri no goijjó. Allah ore tuáñre saibar lai, Allaye tuáñre deká dibar lai, Allaye hoó de arzu gorí asé, beggín subhánallah. Ó Rosul, tui ore ekka joldi gorí uri do goi, uri do goi. Ar Rosul ucce. Rosulore loi zai, Zamzam kuwa hoó de dak, Zamzam kuwar dak laiggé. Hé mazé lamba sura wakiya, Rosulor cókke sodor goijjé, sina sijjé. Hotá no buzó? Accá, beci ono fúinno. Rosule bóle híyan mazé Zamzam kuwattún uzu banai dui rakat nomaz foijjé, beggín hon subhánallah. Rosul dui rakat ki foijjé ze? Nomaz foijjé, esaror baade ín. Toi nomaz foranor baade Hozorot Jibrile hoó de, "Ya Rosulallah, hoó de jannati burak hoó de házir ói asé, tuáñlla hoó de pocak ainní, hoó de pocak ibá fino." Hoó de jannati burak hoó de suwaro, "Ya Rosulallah, hoó de deri no goijjó, ekka joldi gorí zo." Ar Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam pocak finonor baade, burak saáb de, burak bóle sáñzaiya ói asé, beci cúndor burak. Mane, Rosul bóle zaite zaite, Rosulottú bóle nizor gunágar ummotor mone dóri giyé goi, subhánallah. Riyadul Azhar hoó de ekko kitab asé, ei kitabor mazé leké de, ar Rosul bóle tiyai giyé goi, Rosulor sukóttu faní bai bar, subhánallah. Ar Hozorot Jibrile hoó de, "Ya Rosulallah, ei ze ato hane de tenno, ó Rosul, tuáñr sukór mazé óla faní deká zar, ya Rosulallah. Ó jannati burak házir ói asé, Allaye tuáñre saibar lai arzu gorí asé. Tui ere mele hanonor mani ki asé, ya Rosulallah, mui to buzi no faillum." Hone hoó de? Hozorot Jibrile, Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoó de, "Ó Jibril, ei ze mui nobi boinnan de etolla, ei ze ei zominottún hátta hátta asmanot zaibar lai, mui Rosulallah jannatir burak dibar hé de, thík asé. Ar moidane mehcoror mazé ze ekka pulsirat kaim goribo. Ó Jibril, pulsirat kore 30,000 bosóror rasta. Amar ummot en lamba rasta keéngorí faribo? Yián sinta gorí mui no faribo." Beggín alhamdulillah. Ekka dor gorí hon alhamdulillah. Alhamdulillah. Amar nobiye amarare ar meéraj zaibar somot yadgari goijjé ki no goré hoó sai? Ó musolman bábbe, kéyal goró, ze nobiye meéraj zaibar somot amar gunágar ummotore yadgari goijjé, nobi ibáye moidane mehcoror mazé tuáñra amarare yadgari goribo ki no goribo hoó sai? Doyal nobi, premer sobi, আর আসবে না জগতে। Endilla ummot furiya nobi, endilla doyaban nobi, ei zominor mazé hono uggwá asé né hoó sai? Toi Rosul dette no uçér burakor fore Allah jalla shanuhu ye Rosulor hañsé wahi nazil gorer, "Ya Rosulallah, tui hoó ummotor sinta no goijjó, ummotor sinta no goijjó. Pulsiratore far gorí zana, tor ummotore pulsirat far gorí zana zimma ami Allaye loilam, tui hoó joldi gorí burakor fore suwar ói zo." Beggín hon alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Ar zette burak or uore suwar óito sar, Rosul to samne gil loi ar ummotor kúckobori zette failo. Hotá no buzó? Ar Rosul zette burak or uore suwar óito sar, burak bele cáttin luri giyé goi, beggún subhanallah. Iyá to burak ki ói giyé goi? Uá Rosul no uçér burak or uore. Onora to durani hán no, hán no? No hán no? Accá. Uá Rosul burak or uore no uçér, iyá zette Rosul burak or uore uçté sar, burak bele luri giyé goi. Hozorote Jibrail ottú guccá uri giyé goi. Kattú guccá uçé de? Hozorote Jibraile burak or dháke de hoó de, "Ói burak biyadob, tui kar loge biyadobi gorór de hoit faros né? Allah jalla shanuhu ye Jibrail ore foijjonto biyadobi no goríbolla hukum goijjé. Aijja tui nobire suwal no gorí ore, nobir miyót kene luri gile goi hoó sai." Burak bele corme, burakor jisimottú bele gam no loi giyé goi, beggún subhanallah. Burake hoó de, "Ó Jibril, mui hoó de beyadobi gorí Rosulor miyót luijjóm de no. Hoó de mottú ekkán dilor maze ekkán arzu asé de, arzu yíanore fura goríbolla mui hoó de luijjóm de, beggún subhanallah." Subhanallah, burakor bútore konnú muhabbot aiyé Rosulor? Ami insán onor bare, Rosulor ummot onor bare edún muhabbot gorí no fari. Hotá no buzó? Burake hoó de, "Ó Rosul, hoó de mui hoó de tuáñre suwal gorí mor fira fore ekkán corto asé." Hoó de yián ki? Moidane mehcoror maze zette tui Rosul koborottú uçíba, Rosul koborottú uçíbo ki no uçíbo? Allah jalla shanuhu ye tui Rosulore bare loibo, burak de bare loibo jonnotot zaibolla. Burakor fira fore tui Rosulore suwal gorí moidane mehcoror maze anibo. Somosto burak ókkol tui Rosulore bare loibolla, nizor fira fore suwal goríbolla, beggún arzu gorí, arzu gorí, ezzon agottú ezzon daibo, beggún subhanallah. Ahi tamam maze hono uggwá burakor fira fore suwal no óibo buli, mui burakor loge wada gora foribo. Yá din amar ei zominor maze, ei duniyat asmanot zaibar somoi, mui burakor fira fore suwal ói, moidane mehcoror maze yó, mui burakor fira fore suwal óiba buli yián gori wada gora foribo, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Rosul hoó de, "Accá, thík asé, hoó de wada goillum. Yá din amar tor fira fore suwal óilo, hoó de moidane mehcoror maze tor fira fore mui suwal ói." Burak razi ói giyé goi. Tar bade Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam burakor fira fore suwal óiye. Hore suwal óiye? Burakor fira fore suwal óiye, za cúru goijjé. Burak hoó de beci dure né, nahi kom dure? Dure re na ure re? Burak ye barkun se mushtaq hai. Barkun mani óilo bijili. Asmanor maze barisa mousumor maze bijili mare ki no mare? Bijili maitté didi tui hoó belfata no fere bela goli zagói. Ó ki no? Kitabot leké de burakor bele ek nozor, burakor bele ek kodom, beggún subhanallah, subhanallah. Tuáñra ami sailé asman dekí ki no dekí? Burakore to Allah nur loi banaiye de. Tara nur, sukom, nuri sukin. Tara amar sukottú bela pawar beci beci no óibo. Asmanottú bela uore no óibo. Tóile burake suke zeddúr deké, heddúr bele burakor bele ek fal, ek kodom óre, beggún subhanallah, subhanallah. Endilla tez raftar. Rosul burakor uore suwar óiye, Mokka Corifottú bair óiye. Kottin? Mokka Corifottú hijrotor 5 bosór age Rosul Meraj giyé de. Mokka Corifottú bair óiye. Rosulor den dahottú bam dahottú 70,000 firista, boirattor don fán za cúru goijjé de, beggún subhanallah. Firista ókkol bele ekzon age ekzon durer. Rosulor loge bele, Rosulor loge fafare óibolla firista ókkol bele Rosul uzu, miyong uzu zar der, beggún subhanallah. Kiyólla? Ó zame boirat aile wa, zamer loge loge zaibolla fuain ókkol dure. Dure kene dure ze? Dure. Kiyólla zamer dahottú ekka óile, tattú kúci beci lage, kiyólla zamer dahottú añáre dewa. No? Yá, yá, firista ókkole amar Rosulottún faiz hásil goríbolla, firista ókkol bele ekzon agottú ekzon dure, beggún subhanallah. جس پہ حسن طلب ہر قدم ساتھ ہے۔ جس پہ حسن طلب ہر قدم ساتھ ہے، دائیں بائیں فرشتوں کی بارات ہے، سر پہ نورانی سحر کی کیا بات ہے، باغ عالم میں باد بہاری چلی، سرور انبیاء کی سواری چلی۔ Somosto firista ókkol Rosulor den dahottú bam dahottú, Rosulore boirati banai, zame banai, beggún bele za cúru goijjé, beggún subhanallah. Debe zaite zaite eggúa koboror maze bele eggúa manúic nomaz forer de deké, beggún subhanallah. Koboror maze eggúa manúic ki gorer? Nomaz forer. Hozorote Jibraile hoó de, "Ya Rosulallah," hoó de, "ibá óilo Hozorote Musa alaihis salam," beggún subhanallah. Tañí hoó de koboror maze nomaz forer de. Koboror maze ki gorer de? Nomaz forer de. Accá, ar hoddúr zaite zaite Hózorote Jibraile hoó de, "Ya Rosulallah, tuáñre zaite zaite rastattú ze mataibo matok, tuñí hoó de honíkkáre juab no diba." Beggún subhanallah. Rastattú honíkká matile, honíkká sual goille, hoó de tuñí kessú ki no diyo, hoó de juab no diyo. Zaite zaite, Rosulor miyóngottú mile eggúa beci cúndoijja eggúa manúic Rosulor miyóngottú aái foóñitte gái. Cúndoijja eggúa manúic ki aiccé? Rosulor miyóngottú aái hoó de, "Ya Rosulallah, ekká hoó de tíyo na, añár loge diyar hotá hoi zo na." Beggún subhanallah. Rosulore Jibrile mana goijjé, honíkká loi hotá no hoibálla. Hotá no buzó? Rosul bóle tar hotáre eltefat no gorí bóle Rosul miyóngottú giyé goi. Hózorote Jibraile hoó de, "Ya Rosulallah, tuáñr loge añí ze matilo, ze hotá hoibálla hoilo, ibá sinno né? Ibá óilo Iblis cóitan." Beggúne hoón, "Nauzubillah." Ibá honna? Hoó de Iblis, "Ó Rosul, tuñí miccá ekká firi so, fisótti saá de, bura maincóttu bára hóraf, fisótti bidda hottú bóle tar bóle fesa buzattú bára hóraf." Beggúne hoón, "Subhanallah." Miyóngottú beci cúndor, tar fisótti ki? Beci piyak, beci feresta manúic. Hózorote Jibraile hoó de, "Ya Rosulallah, are zodi tuñí ek nozor zodi ei cóitanor loi hotá hoitá, tuáñr ummot beggún cóitan, tuáñr ummotore cóitane are gumrai gorí félaibo." Beggúne hoón, "Subhanallah." Óle hotá no hoó, thík asé. Ar Rosul giyé goi, zaite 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 direct Mosjide Aqsa hoó de yíano zai foóñitte goi. Beggúne hoón, "Subhanallah." Etolla Kuran Córifor ayat mazé hoó de, "سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى." 15 fara mazé asé. Allah jalla cánuhu ye Hózorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Mosjide Haram óite loi Mosjide Aqsa foijjonto sair gorí. Beggúne hoón, "Subhanallah." Rosul hoó foóñitte goi Mosjide Aqsa, ziyán mulke Cámor mazé asé, ei Mosjide Baitul Mukaddasor mazé zai foóñitte goi. Baitul Mukaddasor mazé saá de, kazar dóri, kazar dóri somosto nobi ókkol Hózorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor entezar gorí asé. Beggúne hoón, "Subhanallah." Hózorote Adom sóre Hózorote Isa foijjonto 1,24,000 poigambor añár nobir ziyarot goríbálla beggún mile Mosjide Aqsar mazé kazar bani asé. Beggúne hoón, "Subhanallah." Allah tarare házir gorí diyé de. Hotá no buzó? Ar Rosul dekté gelo, ar somosto firista ókkole Rosulore bóle, "Marhaba, marhaba" buli hoi Rosulore salam kalam gora cúru goijjé. Beggúne hoón, "Subhanallah." Mosjide Aqsar mazé zai foóñsiyóre Hózorote Jibril aláihis salame, Baitul Mukaddasor mazé eggúa fattór asé, fattór uore tíyai Hózorote Jibrile bóle azan diyé. Hózorote Jibrile ki diyé? Azan diyé nomaz foribálla. Há, ar kazar bani tíyai asé nomaz foribálla. Kintu imamor zaga ziyán niki asé, yían bóle háli ói asé. Yían ki ói asé ki? Háli ói asé, ekká durud foro. صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم، صلاة يا Accá, musolman baf bái ól. Somosto nobi ókkol kazar bani tíyai asé. Kintu imamor zaga ziyán niki asé, yían háli ói asé. Fottíek gúa nobir dilor mazé arzu asé de ki, ei imamot yían nosib óibálla. Miyóngottú zaiyóre nomaz foribálla. Hotá no buzó? Accá, honó uggúa nobittún uriyóre nomaz foribálla, héddur himmot yó no dórer. Héddur háñci yó no dórer. Añár Rosul bóle kataror bútore goli giyé goi. Rosul bóle imamor zagat no zai. Hózorote Jibril aláihis salam, ar Rosulor asté fite dóri, "Ó Rosul, tuñí kalla song gorí asó de? Tuñí Rosulor bade honó imam nái, tuñí Rosulor bade honó nobi nái. Aijja nomaz fore bade tuñí Rosule." Beggúne subhanallah. مسجد اقصیٰ میں جملہ انبیاء مقتدی تھی اور وہ تم مقتدا، اے امام الانبیاء تم پر سلام، اے امام الانبیاء تم پر سلام۔ Mosjide Aqsar mazé zai, añár Rosul bóle nomaz foitté tíyai goi. Rosule dui rakát nomaz foraiyé. Rosule hó rakát nomaz foraiyé? Dui rakát nomaz foraiyé. Ar dui rakát nomaz foranor baade Hózorote Jibrile hoó de, "Rosul," hoó de, "ehón hoó de tuáñr fisóttin kunná kunná nomaz foijjé hoi faro né? Ar nomaz foijjé kunná hoi faro né?" Hoódde tuáñr bútore Hozorote Adom se lekar Hozorote Isa nobi aláihis salatu wassalam foijjonto zedún nobi ókkol asé, somosto nobi ókkol tuñí Rosulor fisótti nomaz foribálla beggún házir asé ki no? Subhanallah. E asmanot de zominot zedún Allar makhluk malaika firista ókkol asé, somosto firista ókkol tuñí Rosulor fisótti diya nomaz fori ki no? Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Ar Rosul nomaz foranor baade Hozorote Adome eggúa kútba di Rosulor tarif goijjé, Hozorote Ibrahime Rosulor tarif goijjé, goranor baade Rosule hoódde, "Summa urija bi, summa urija bi." Rosule hoódde, hádisor maze asé, hoódde Baitul Mukaddasot loi Allah jalla shanuhu more asmani sair gora baiye be ki no? Subhanallah. Kiyá tui hoódde asmanot loi ki more? Asmanot zar. Foila, zeto burake foila fal maijje, foila kodom maze bile asmanor, foila asmanor maze zai faijje goi ki no? Subhanallah. Ek kodom maze kodom óiye goi? Foila asmanot zai faijje goi. Foila asmanor maze saá de, foila asmanor maze Hozorote Adom aláihis salamore lak faiye be ki no? Subhanallah. Asman foila asmanor maze hare lak faiye diya? Hozorote Adom aláihis salamore lak faiye. Hozorote Jibraile hoódde, "Ya Rosulallah, ibá hoódde beggúnor baf, Hozorote Adom aláihis salam, ibáre hoódde ekka salam kalam goró, ekka hoódde mulakat goró," hoódde ki no? Subhanallah. Hozorote Adom loi mulakat goijjé Rosule, salam kalam goranor baade, hér maze bout kessú ajaib ókkol dekkí, lamba cúra boyan. Tar baade Rosul dusra asmanor maze foóñsisé goi. Hore foóñsisé goi? Dusra asmanot zai foóñsisé goi. Ar zeto dusra asmanot zai foóñsilo, dusra asmanor maze deké de Hozorote Yahya aláihis salamore lak faiye be ki no? Subhanallah. Tesra asmanot gelo, tesra asmanor maze Hozorote Yusuf aláihis salamore lak faiye, Hozorote Yusuf loi mulakat goijjé. Zettót sair asmanor uore uçlo, ér maze Hozorote Isa aláihis salamore lak faiye be ki no? Subhanallah. Hozorote Isar loi mulakat goijjé. Zettót só asmanor uore uçé, fañs asmanor uore uçé, ér maze Hozorote Idris aláihis salamore lak faiye be ki no? Subhanallah. Hozorote Idris loi lak faiye. Hozorote Idrisor loi mulakat goijjé, salam kalam goijjé. Zettót só asmanor uore uçlo, só asmanor maze Hozorote Musare abar lak faiye be ki no? Subhanallah. Só asmanor maze kunná asé? Hozorote Musa aláihis salam asé. Hozorote Musa loi mulakat goijjé. Goranor baade zettót só asmanor tin hát asmanor uore uçé goi, hát asmanor uore, Hozorote Ibrahim Kholilullah aláihis salamore lak faiye be ki no? Subhanallah. Hozorote Ibrahim loi mulakat goranor baade, hát asman baade, zaite zaite Sidratul Muntaha hoó de zaga yíanor maze zai foóñsisé be ki no? Subhanallah, subhanallah. Hore foóñsisé goi de? Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha mein pahunche Rasool Kibriya. Sidratul Muntaha mein pahunche Rasool Kibriya. Jibril ne ye kaha, "Salli ala Muhammad, salli ala." Salli ala Rasulina, salli ala. Ar zettót Sidratul Muntaha zaga yían zai foóñsilo, Hozorote Jibril aláihis salame ar Rosulor hañse durud fora cúru goijjé be ki no? Subhanallah. Sidratul Muntaha maze ki deikké só? Onora honodin no fúinle no fúnit faro. Sidratul Muntaha maze bele saá de, ek sukor fot, hodún bele uñçor katar dekér be ki no? Subhanallah. Rosule ki dekílo? Eggúa uñçor katar. Uñth, uñth, uñth sinor né onora? Uñth deikkó né? Ei illan ziyadana roile illan subi mide wagera deikkó to? Eggúa bele uñçor katar dehá zar de ek sukor fot. Sukor entahai no de bujjó, eggúa uñçor katar. Fottí eggúa uñçor fire fore eggúa eggúa sinduk dekér. Eggúa eggúa illan fici dekér diriya. Hotá no buzó? Ar Rosule fusár gorer de, "Ó bái Jibril, hoó de ei uñçor katar, uñçor katar bútore sinduk dehá zar de, inor bútore ki asé de, in gore ki de, more ekka hoó na," be ki no? Subhanallah. Hone hoó de ya, Rosule Hozorote Jibril ottú fusár goilló. Hozorote Jibrile hoó de, "Ya Rasulallah, yíanor mutallok mi Jibril ottú zana nai, zana nai. Allah jalla shanuhu mi Jibrilore diyattót foida goilló." Mane, hoó de hi tarik óite loi hoó de mi uñçor katar ibá dekón de, be ki no? Subhanallah. Kintu uñth inore kiyólla banailo, uñçor fire fore sinduk, sindukor bútore ki asé, in mi Jibrile no zanong, be ki no? Subhanallah. Accá, Allaye naki Hozorote Jibrilore agottí banaiye, naki Rosulore agottí banaiye, hoó sai? Agottí hare banaiye? Rosulore agottí banaiyé ekbar. Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Hozorote Jibrilottú fusár gorédde, "Ó Jibril, hore tuáñr boc hoddúr óibo?" Hotá gom kéyal goijjó ya. Jibrilor boc hone fusár gorédde ya? Rosule fusár gorédde, "Ó bái Jibril, hore tuáñr hode hayat, tuáñr boc hoddúr óibo hoó sai?" Hozorote Jibrile hoódde, "Ya Rosulallah, hoódde mor Jibrilor boc hoddúr hoódde mottú zana nai ni, kintu hoódde ekkán monot asé." Ekkán yián óilo, hoódde Allar arcor kunottí eggúa eggúa hoódde tara ule. Eggúa eggúa ki ule? 70,000 bosór baade ekbar hoódde tara ule. Ekbar ulile 70,000 bosór hoódde no ule. 70,000 fure dile goi, abar hoódde abar ule. Hí ekkót ulile abar 70,000 así zagói. Ei híndilla 70,000 bosór baade baade ekbar ekbar hoódde eggúa hoódde tara ule ni, hoódde tara ibar mi hoódde 70,000 mottó ittán beggín. Subhanallah, subhanallah. Hozar bosór? 70,000 mottó. 70,000 mottó ittán óiba. Tóile Jibrilor boc beci óibo né hom óibo? Jibrilor boc honitta nikas gorí óre kompiutar mani óre hísab gorí faribó né? Ar Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame mukali mukali añci hoór, "Ó Jibril, tui Allar arce kunottí ze tara uwá dekté 70,000 bosór baade ule de, ana zalikal kaukabu," beggín subhanallah. Allar arce kunottí ze tara uwá ulto, ibá óilam de ami nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, beggín subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ibá hon na? Ana zalikal kaukab. Ibá hoódde mi Rosul, mi Rosul hoódde tui. Tóile Rosulor boc beci no ya? Tóile Hozorote Jibrile hoódde, "Ya Rosulullah, mi engori hoi no farom." Ar Rosule hoódde, "Jibril, ekka zai sa." Hoódde, "Uñror firor bútore, cúndukor bútore ki asé?" Hoódde, "Ekka cúnduk kúli sa goi." Cúnduk ekka, hoódde, "Kúli sa goi, cúndukor bútore ki asé sa goi." Cúnduk bóle baátte saátte tala maijja. Hé, sabi nai, sabi hottí faibo? Hozorote Jibrile hoódde, "Ya Rosulallah," hoódde, "cúndukor maze to tala asé," hoódde, "mi sabi hottí fai?" Rosule hoódde, "Accá, tala sabi mi dong." Hoódde, "Ya Rosulallah, sabi dile do." Rosule hoódde, "Sabi laiggé né re?" Ar Rosule sabi dedde, "Ya Jibril," dedde, "tui cúndukor maze hottí foriba, Bismillahir Rahmanir Rahim hoódde foijjo. Bismillah foronor loge loge tala kúli zaibo de." Subhanallah. Hozorote Jibril zonor baade Bismillah zette foilló, cúndukor bútore tala alga ói zaigói. Cúnduk zette kúli sailó, cúndukor bútore dekédde Kurandar moto, Kuranda furaiya, andar moto dhuk dhuk gura gali nai moto furaiya, beggín subhanallah, subhanallah. Allar ajaib kudrot ókkol sai ehóndilla. Hotá no buzó? Hér maze cúndukor bútore dekédde Kurandar moto dhuk dhuk gula gali dekér. Fottí ek gular bútore ebela, fottí ek gular maze tala maijja asé. Fottí ek Kurandar maze ki asé ze? Tala maijja asé. Hozorote Jibril hoódde, "Ó, ere to Kuran dimar moton dehá zar. Sáde hér maze tala asé." Rosulore fusár gorédde, "Ya Rosulallah, cúndukor bútore to Kuran dimar moton dehá zar. Hono Kuran dimar bútore ki asé sa?" Ar Hozorote Jibril abar Bismillah foijjé moton tala híbi alga ói giyói. Ar fottí ek gua híbi Kuran dimar moton asé de, ibar bútore bele gura gura hássar danar moto furaiya, beggín subhanallah. Ki dana? Hássar dana sino né? Hássar dana don né gura? Don né? Gura. Tóile hássar dana furaiya. Fottí ek gua hássar dana maze bele tala lagaiya asé, beggín subhanallah. Hássar dana maze ki asé? Tala maijja asé. Ar Rosule hoódde, "Ya Jibril," hoódde, "hássar dana hoódde ekka kúli sa, hér bútore ki asé sa." Salatun ya Rasulallah alaikum, salamun ya Habiballah alaikum, salatun ya Hozorote Jibril aláihis salam zettó hássar dana kúli sailó, fottí eggúa hássar danar bútore bele ekkán dhoóñr ekkán duniya dekér beggín. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Biccác no lage né hotá yián? Allaye sailé fare ki no fare? Allattú duniya ekkán né nai, aró bout tán asé. Bout tán asé, Allattú duniya ekkán no. Fottí eggúa hássar danar bútore bele ekkán dhoóñr dhoóñr ekkán duniya dekér. Hone dekér de Hozorote Jibrile? Ei duniya híyanor maze ekkán town dekér, cóor dekér. Cóor híyanor maze hodún manúic miyón gorí, eggúa bele moloi sábe tokrir gorér de, fúner beggín, subhanallah. Eggúa moloi sábe ki gorér? Tokrir gorér. Keén? Ó duniyar manúic ókkol, ahéri zobanar nobi, Waz gorér de hoto dana bútore duniya híyanor maze mani zagói. Ahéri zomanar nobi Hazrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame sára fottíkkan duniyar kuna ba kuna kolemar dawot félai diye, zehón icca kolema kobul goribo, mani zibá de jonnotir mustahek bonibo, zehón icca ahéri zomanar nobir kolemare kobul no goribo, mani zibá de jahannamor mustahek bonibo. Subhanallah. Waz gorér de fúner, hone fúner? Hazrot Jibraile. Hó. Ere to í Rosul ibár hotá hoór na hoór, duniya yiánor maze. Hazrot Jibril aláihis salam Allahu Akbar buli hoi Rosulore hoilo, "Ya Rosulallah," hoór, hossá danar bútore to, mane, Hazrot Jibraile hoór de duniyar manúic inore, "Ó duniyar manúic ókkol, tuáñra Rosulor kolemar boyan dódde manúic ókkol, hoór de tuáñra zi nobir tarif gorór, zi nobir kolemar dawot kobul goríbolla hoór, nobi híba de ehón aibó, aibó ki no hon na?" Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nobi íba ehón ai foóñsise goi. Ai hotá fúnonor loge loge hí hossá danor bútore duniya yiánor maze ze manúic ín asé, manúic íne beggúne ek awaze, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" buli hoi iman aní félaiye beggúne hon, subhanallah. Tóile híndilla areggúa sailó de, areggúa maze híndilla, fottí eggúa hossá danor bútore ekkán ekkán bóle duniya dekí. Hone dekí? Hazrot Jibril aláihis salam. Tóile Allah taala fare ki no fare? Fare. Toi baade e Sidratul Muntaha maze zai foóñsiye. Foóñsanor baade Hazrot Jibril zirai ziyói. Miyóñde bóle kodom no mare. Hazrot Jibril miyóñde ki no mare? Kodom no mare. Rosul hoóde, "Aibá Jibril," hoóde, "zominot loi tui more eré asé anila, abar hoóde tui miyóñde bóle no zor, ora zana foribo ni?" Hazrot Jibraile hoóde, "Ya Rosulallah, mui Jibrilor intehai zaga óilo yián." Beggúne subhanallah. ٹھہر جا، پر نہ چل جائے، ہمیں اب قاب قوسیں ہیں۔ محمد، آؤ مل جاؤ کہ تم کو ہم بلاتے ہیں۔ محمد، آؤ مل جاؤ کہ تم کو ہم بلاتے ہیں۔ Allah jalla cánuhu Hazrot Jibraile hoóde, "Ó Jibril, hóbordar, zaga yiánottú zodi ek kec borabor zodi miyóñde kodom maredde ói, tui Jibrilor por, tui Jibrilor tak gorí dóri dibo goi." Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tui Jibril zodi zaga yiánottú ek kodom zodi miyóñde maredde ói, tui Jibril hoóde saf gorí dóri sai dibo goi. Subhanallah, subhanallah. Ar Rosule hoóde, "Ó Jibril, muttí hoóde, hóli za foredde né?" Hoóde, "Ya Rosulullah, miyá zai no farim." Accá, Burak ó tái ziyói, Hazrot Jibrail ó tái ziyói, ya Rosul gaga óiye, hóli óiye. Óiye ki no óiye? Óiye. Tar baade Allah jalla cánuhu ye, ei Allah arcó muallattún ekkán mele rof rof nazil goijjé, beggúne hon subhanallah. Rof rof. Rof rof mani óilo ekkán palong, palong. Añára palong hon goré diya, palongor moto. Yián bóle belor fórottí bela man goré nurani palong. Céñ céñ nur zoler, nur loi banaiyé dé Allaye falong rof rof yián, yián mane nazil goijjé. Ar Rosulore order der dé, "Ya Rosulallah, tui hode rof rofor fore sóro, tuáñr Burakor dorhar nai," de kiná, subhanallah. Ere hode Burak ai no faribo, hode rof rofor fore sóro. Rosul bóle rof rofor fore sóro iye. Ó musolman, yiátte ekkán onore mui hotá no loi hoi, onore dile mane hosto no ainno, fes fus gori no buijjó. Hotá no buzó? Mui hono beha gori hono, hono ittara fuksa gori hotá hon de no. Accá, rof rof kadde hán nahi nur naki miri hou sai? Nur ne miri? Allaye nur loi banaiye ne miri loi banaiye rof rof yián? Miri loi. Nur loi. Hozrote Jibrailore hálla? Hozrote Jibrail miri ne nur? Nur. Firista din ki Allar nur. Ze zagar maze nur zai no farer. Saiyo, nuror fore ze Jibril suwar ói no farer, yiánor maze suwar óiye de íba kunná hoibo? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Accá, saiyo. Ehón ekkán tar dehá zar. Karentor tar asé ki nai? Karentor maze tar asé de no? Taror maze hono uggwá manúic bazi fare né? Bazile ki ó? Manúic íba karent lagi mori zagói ki no za? Zagói. Ó musolman, e karentor pawar íba hottí loiye hoó sai? Karentor pawar íba hottí aiccé de, belor forottún karent íba loiyóre karent banare, tar íba bana de. Hotá no gom gori buijjó? Belottún ki loi? Belottún fol loi, belottún pawar loi, e tar íba karent, karent bannai de. Hotá buzó né? Ó musolman, ei zodi tar zodi amar kaiya maze lage de, amar kaiya zole. Endilla nuror fore Rosul sawar óiye, Rosulor kaiya dóille né, hoó sai. Tóile ami zir amar bocor, ami zir amar miri, amar Rosul héndilla miri né, hoó sai. Miri né, nuror fore nur sawar ói fare de, nuror fore miri sawar ói no fare. Hotá ki no? Ó musolman baf bái, ami lamba cúra no hoó. Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Rofrofor fore sawar óiye. Hoçé sawar óiye? Ar za cúru goijjé dar 70,000 forda asé. Sidratul Muntaha loi Allar arcó loi hoó házar forda? 70,000 forda. Ek kitabor maze lekédde, ek forda bóle, ek forda loi arek forda loi 500 bosóror rasta. Hoó házar bosóror rasta? 500 bosóror rasta, ek forda loi arek forda loi. Ei héndilla forda ekkán, duiyán, tinnán, 70,000 forda Allah loi, Sidratul Muntaha loi Allah dure né fare? Ín bout dure. Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam za cúru goijjé, Rosulor dilor maze ekka ekka kóf aer. Hono insano nai, hono firistayo nai. Hono mitte hono abas fúna no zar. Amar nobi Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar diyanor maze za cúru goijjé de ki no? Subhanallah. Zaite zaite, zaite zaite Allar arcó foijjonto zai foóñsise goi de ki no? Subhanallah. Hoçé foóñsise goi? وتمسك العرش بأذياله. Hadisor maze asé, Allar arcó zettún foóñsilo, Allar arcó bóle Rosulor damon bóle dóri félaiyé de ki no? Subhanallah. Arcó ki dóri félaiyé? Rosulor dóri félaiyé. Arcó Rosulor dóronor bade keén gorédde? Rosulottú bóle borkot lodde de ki no? Subhanallah. Ze ortát Allar Habib Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar arcó zettún zai foóñsilo, Rosulor théngor maze horom accíl. Ki accíl? Horom sino né? Ere horom no sine de manúic táibo. Horom mani ama ere ehón zuta finir diri, samra zuta finir diri. Yar age zobanar maze ki no accíl? Samra zuta no accíl, gas loi hodún zuta banaito. Hotá buzó né? Murubbi manúic ókkole sinibo. Inore hoó de ki hoó? Horom, horom. Ar Rosulor théngor maze horom accíl. Rosulor horom loi ki goró de here? Ar zette Allar arcor maze foóñser, Rosule bóle horom bóle kúli do sar, beggín subhanallah. Ami mosjidot gólibar somoi zuta loi góli fari né? Zuta kúli za fore to. Tóile Allar arcor pak né napak? Ekka dhoóñr gorí hoó na. Pak. Tóile Rosule Allar arcot zette horomore kúli zar, Allah jalla shanuhu Rosulore hoó de, "Ó mor Habib, tui hoó de horom no foilló, horom no foilló. Ó Rosul, tui Rosulor horomor borkot loibálla mui Allar arcot ibá arzu gorí así bout bosóror." Beggín subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ó musolman baf bái ól, Hozrote Musa aláihis salamore zettún Allaye nubuwot der, Hozrote Musare Kuhe Turor maze mataiye, hore mataiye? Kuhe Turor maze nubuwot dibálla. Hozrote Musa tui Kuhe Turot za no farer, Hozrote Musar théngor maze bóle horom accíl. Ki accíl? Horom accíl. Kuhe Tur hoó de ibá pak zaga. Hozrote Musa bóle, mura fore uiththé, Hozrote horom loi uiththé sar. Ki loi uiththé sar? Horom loi uiththé sar. Ami mura maze dile zuta sára zai faribá né? Kena no golibo né théngot? No? Hozrote Musa zette horom loi Tur, Tur hoó de uggwá paharor nam. Zette Kuhe Tur maze zette uiththé sar, Allah jalla shanuhu dak der de, "Ya Musa, ikhla' na'laika." Ó Musa, tor hoó de zuta kúli féla, zuta kúli féla. "Innahu wadin muqaddasun tuwa. Innahu bil wadi muqaddasun tuwa." Kuran Corifor ayatot asé. Hoó de Allah, ei to Kuhe Tur zimane hor, ibá hoó de pak zaga, beggín subhanallah. Tui hoó de horom loi uri no faribi. Horom hoó de murar bari gorí kúli to, beggín subhanallah. Ó musolman baf bái ól, naki Kuhe Tur boro óibo, naki Allar arcó boro óibo? Allar arcó boro óibo ki no óibo? Tóile Hozrote Musa Kuhe Turor maze horom loi uri no farer. Amar nobi Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah jalla shanuhu ye zuta kúli do no der. Ó mor Habib, tui loi Musa loi ekkui no, tui loi Musa loi ekkui no. Tui nobi horom fini ore, ami Allar arcor maze aho, beggín subhanallah. Tui nobir tin horom kúlon na niya na ekkán beizzoti. Ó Rosul, mui tuáñre héddur foijjonto beizzoti gorí ebo toiyar nai, beggín subhanallah. Ekka durud corif foro. Salat niya. یا تم نبی کر کے بھیجا خدا نے، کہ مردہ دلوں کو جلایا محمد۔ صلاۃ یا۔ Accá, musolman baf bái ól, adi nobire, musolman baf bái ól, kéyal gorá foredde. Allar arcor uore Kuran foijjonto kúlto no de, Rosulore beizzoti no gore. Mane, hí nobi ibare moidane mehcoror moidde Allaye beizzoti goribo né? Hoó sai. Goribo né? Ó musolman, nobir ummot jahannamot zon na, nobilla beizzoti. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Tuáñr fua uggúa sur óile, daháit óile, maincé zodi cásti goré, baf mar beizzoti ói ki no ói, hoó sai? Ói ki no ói? Fua uggúa zodi sur ói, daháit ói, cóitan ói, fua híbar duara ma bafe nahi nam fai, nahi bodnam ói. Tóile ma bafe maincór mottú cehara dehái diye, ma bafottú corom lage. Ó musolman, ar Rosulor ummot zodi jahannamot zodi agunor moidde zolai de ói, ummot ibar girós kunná? Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ói ki no? Ó musolman baf bái ól, gunagar ummot ókkol zodi jahannamot zade ói, tóile amar girósor beizzoti óibo. Kar beizzoti óibo? Amar girósor beizzoti óibo. Allah jalla shanuhu ye amar girósore beizzoti goribo né? Hoó sai. Goribo né? Ekka dhoóñr gori hoó na. No goribo. Accá, musolman baf bái ól, hoito saile lamba. Amar nobi Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar arcor foijjonto tai gori zai, direct bole Allar loge ham kalam óiye, beggín hoó na subhanallah. حق میں نبی نبی میں حق مل کے باہم عہد ہوئے۔ حق میں نبی نبی میں حق مل کے باہم عہد ہوئے۔ میم پردہ اٹھ گیا، صلی علی محمد، صلی علی، صلی علی سیدنا، صلی علی محمد، صلی علی۔ Accá, حق میں نبی نبی میں حق مل کے باہم عہد ہوئے۔ Hók hoó de Allare, hók hoó de hare? Onora de gúm no faiban, ekka dhoóñr dhoóñr gúm asé, maincé kúb zure dóri házar. Hók mani honnán? Allah. حق میں نبی نبی میں حق مل کے باہم عہد ہوئے۔ Rosul Allar loge, Allar Rosulor loge tará dunuzon miliyóre ek ói giyé goi, beggín hoó na subhanallah. میم پردہ اٹھ گیا، صلی علی محمد۔ Ahammodor moidde lofz hoó, Ahammodor moidde lofz hoó. Tairgúa Ahammod kar nam? Amar nobir nam. Ahmadu, Ahammod. Mane, tóile Ahammod ottú zodi mim molo fela de ói, tairgúa lofz asé. Alif, ha, mim, dal. Ahmadu. Zodi mim no zodi lo fela de ói, ahad óibo. Ki óibo? Ahad no óibo? Ahad mani óilo ek. Ahad mani ki? Ek. Arobi, ahad mani Arobi moidde ek, ekore hoó de. Tóile Rosul Allar loge mili, Allah loi Rosul loi didar ói, Allah loi Rosul loi miliyóre, tará dunuzon ek ói giyé goi, beggín hoó subhanallah. Taiyó abar lafla sabare sida sidi goriba, Molla Nuruddine Allah loi Rosul loi ek gori félaiye hoiba. No, tuáñra ami uggwá hotá hoi ki no hoi? Manúic zodi zure zure fakka hín goille, háite loite ekkánot hái. Tará ekzonor hotá ekzone lungma no fire, ekzonor hotá ekzone dóre. Mane, tará dunuzon abar afosor modde hén muhabbot gore. Ami ki hoi? Oh, ita dunuzon ek ói giyé goi, tará mati no faribo ar. Ita dunuzon abar ek ói giyé goi. Hotá hén hoó ki no hoó? Ó musolman baf bái ól, Allah jalla shanuhu loi Rosul loi híndilla ek óiye de, hono kaiya ek óiye de no. Ói ki no? Accá, musolman baf bái ól, zettót Rosul Allar dorbar zai foóñsilo. Rosul kar dorbar zai foóñsile goi? Allar dorbar zai foóñsilo. Amar nobi Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar dorbaror moidde sajdat gori giyé goi, beggín hoó na subhanallah. Allar dorbar ki ói giyé goi? Sajdat gori giyé goi. Sajdat moidde ene bafe kande de. Toi tar maze hañdedde, mane, ya Allah, ar Rosule dua goredde, "رب اغفر لي أمتي، رب اغفر لي أمتي." Ya Allah, tui mor gunagar ummotor guna, mor gunagar ummotor gunare maf gori do. Beggúne hoó na, alhamdulillah. Ar Rosule hañdi hañdi Allah arce mualla foijjonto bisai felar, beggúne hoó na, subhanallah. Allah jalla shanuye rahmotor joc ot daire hoó de, "Ó mor Habib, mui tuáre hañda bete ainnom de no, sukor faní felaibolla ainnom de no." Beggúne hoó na, subhanallah. Ó musolman, ek gór ttu arek górot gór bazaile, gór baiba naki asé naki kane? Gór baiba asé kúci gorí dade. Gór baiba asibó né hé kanibo? Ó mor Habib, tuáre mui meheman banai ainnom de. Tuáre ki banai ainnom de mui? Meheman banai ainnom de. Tui kiyólla kaindá lagila? Tui ar no kainno. Ummotolla ko bosór kaniba? Tuáñr sára zindigi ummotor kanani de fúrai dila. Aijja mui Allah dorbar maze no kainno, no kainno. Beggúne hoó na, subhanallah. Ar Rosule bole, ei kolla tule, sójdattú kolla no tule. Sójdattú ki no tule? Kolla no tule. Tóile Rosule hoó de, "Ya Allah, zotón foijjonto mor gunagar ummotor guna maf gori no do, mui hoó de kolla no tulim." Beggúne hoó, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Kandilla de ya Nabi sayo. Ekka durud córif foro, صلاة يا رسول الله، در این عزم که هستم امتی تو، گنهگارم ولیکن خوش نصیبم. صلاة يا Tóile musolman baf bái ol, hotá ki hoitó sailam? Allah loi, Rosul loi, ar zette Rosul Allar dorbar sójdat foillo. Rosule hoó de, "Ya Allah, mor gunagar ummotor guna maf gori do. Ya Allah, mor ummotor maze hoó de dui kisimor manúic asé." Ho kisimor? Hoó de hodún kala ar hodún hoó de sada. Hodún ki? Hodún kala ar hodún sada. Sada mane nekkar ummot okkol, zibá nekkar bonda okkol, ummot okkol asé ín. Rosule hoó de, "Ya Allah, mor ummotor bútore en hodún ummot asé, mui Rosulore dekíle kolla asarete asarete jan di félai, mui Rosulore sai fari de gordana de de, mui Rosulore no dekíle kolla asare mori dibo hoó de, mui Rosulore hindilla muhabbot gore de ummot asé." Beggúne hoó na, subhanallah. Hindilla ummot asé ki nai? Ola sair boillo, میرے ورد لب ہے نبی نبی، میرا دل مقام حبیب ہے، میں مریض عشق رسول ہوں، وہ حبیب میرا طبیب ہے، میری ورد لب ہے نبی نبی۔ صلاة يا رسول الله، میرا ایک گلی صحرا پہ تھا، میرا ایک گلی صحرا پہ تھا، جہاں سر جھکاتے ہیں انبیاء، جہاں رحمتوں کا نزول ہے، جہاں رحمتوں کا نزول ہے، وہ جو عرش حق سے قریب ہے، میری ورد لب ہے نبی نبی۔ صلاة يا Accá, zehetu Rosul holla no tuler, ar Rosule Allaye hoó de, "Ya Rosulallah, tui hoó de holla tulo. Tui holla tulo, tui hanile mui Allaye bordasht gori no farim, ya Rosul. Mui Allah jalla shanuhu tor ummotor guna maf gori dilam." Beggúne alhamdulillah. بخشا تیری امت کو کہیں ذکر نہ کرنا، کچھ فکر نہ کرنا، کچھ فکر نہ کرنا۔ ساری خدائی ہے بس اب تیرے حوالے، اے گیسو والے۔ Allah jalla shanuhu Rosulore hoó de, "Ó Rosul, tui sinta no goijjó, perecani no goijjó, gomgini kiyólla goródde, perecani kiyólla goródde? Mui Allar Kúdar Kúdai, mui Kúdar Kúdai za asé beggín tui Rosulore gosái dilam, tor somosto ummotor guna maf gori dilam." Beggúne hoó alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ar Rosul holla tuille, Rosul to sadiya híyan. Hotá no buzó? Añár ummotor guná maf goijjé de Rosule. Rosul uranor baade Allah ye abar zate fusár goré de, Rosul, hoó de tuñí zominot tulotte mui Allar dorbarot ailá, hoó de molla kiyólla hoó sai. Ek meheman arek góror meheman boni zodi górot za forer, kessú nasta wagaira loi za fore ki no fore? Nasta wagaira sára tuñí zaiyóre zodi tahátti nak furi zodi hái aó de ói, kessú loi ano de ói, tuáñre nahi nadan hoibo, naki dani manúic hoibo? Bout nadan hoibo no? Kessú nasta sókal loi za fore to. Allah hoó de, "Ó Rosul, tuñí zominot tulotte mui Allar dorbaror maze beraite ailá, meheman ailá. Mui tuáñre dawot dilum de, tuñí ailá de." Hoó de, "Mui Allalla tuñí ki ainno hoó sai?" Allah ehón bát háibo né? Allah tui roz furani mager de né? Na. Ar Rosule hoó de, "Ya Allah," hoó de, "mui tuáñlla zominot hoó de háli áte no ahóng." Beggín subhanallah. Amar Rosul nadan né nahi dani? Ekka dóñr gorí hoó. Dani. Tóile Rosule hoó de, "Ya Allah, mui tuáñlla eggúa tun dariwala bazani ainnom." Beggín subhanallah. Ko bariwala? Tin bariwala bazan. Accá, ya Rosulallah, hoó de bazani kúlo, hoó de ki ainno sang, hoó de ín ki ki ainno hoó sai. Allah jalla shanuhur habib, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e hoó de, "Ya Allah, mui ki ainno hoó de ekka só." Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat. Ami namazor maze fori ki no fori? Fori, inor mani saiyo. Allah ye Rosulore, Rosule Allahre hadiya der de. Attahiyatu. In Rosule merajor maze foijjé né, in amattú fora fore de hon. Ó ki no? Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. No? Tahiyat, tayyibat, salat, salawat. Tinnwá lofzo, tinnwá hadiya. Mani attahiyatu, ya Allah. Mui Rosulor zobane zedún naki tuñí Allar ebadot ókkol goijjó, bálai ham goijjó, zikir askar goijjó, telawot goijjó, mui zobanor duara zedún ebadot goijjó, somosto beggún ebadot tuñí Allalla ainno de. Beggúne hoó na subhanallah. Allah tui lage diyo ine. Mui zobanor duara za ebadot goillám, in somosto ebadot tuñí Allalla ainno de. Duita nambor, wattayyibat. Ya Allah, mui Rosulor zoban bade mor áte, thénge, suke, hane, nake za ebadot goijjó, in somosto ebadot tuñí Allalla ainno de. Beggúne hoó na subhanallah. Zobanir ebadot, bodonir ebadot. Rosule añár dinolla kosto gorí aijje ki no are, suke saiye ki no sai, kafer ókkolor gel hane fúinne ki no fúne? Fúinne ki no fúne? Kaiyattún rokto bair goijje ki no gore? In kaiyar ebadot. Somosto ebadot in, ya Allah, tuáñlla ainno de, honittalla ainno de no, beggúne subhanallah. Ya hadiya hobo né, ya kobari óiye, dibari giyé goi. Ar kobari asé? Arekkán. Wassalawatu wattayyibat. Mane, Allah, mui Rosule, mui Rosulor malor duara zedún sodka hairat goijjó, kurbani goijjó, zedún gorib gurba ókkolore saiyó, zedún gulam azad goijjó, foisa diyóre, somosto malir ebadot, in beggún tuñí Allalla ainno de. Beggúne hoó na alhamdulillah. Tin kisimor ebadot asé. Ko kisimor ebadot ze? Zobani ebadot, bodoni ebadot, mali ebadot. Ya Allah, in tinan ebadot, Allah, tuáñlla ainno de. Beggúne hoó na subhanallah. Tóile Allar sifat bóri di goya. No? Tóile accá, musolman bobbi kéyal goró, onorare mesal di buzá na. Onora tin bariwala loi ek góror maze beraito gela. Hotá no buzó? Tuñí berai aibar somoi naki tuñí zaháre beraito giyé, tahátte naki bazani fari iba háli dibo naki bórai dibo hoó sai? Tuñí cúndor gorí roz birani loi gela, domas tomas loi gela, buni tuni loi gela. Tuáñre zodi háli bazani ma de héen goille gale no hoile mone mone no hoiba ya? Honnán nadan manúic a? No, mui tahálla debar somoi de furai loi gelum, morare háli bazani ma de desa wa héen hoi, mone mone hoile fere fere ba. Dilor maze ekka bezar óibo ki no óibo? Allah jalla shanuhu ye Hazrate Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e ze tinnán hadiya loi giyé Allar dorbarot, Allah jalla shanuhu ye e tinnán hadiyar bodla maze Allar torfóttu bole tinnán hadiya der, beggúne hoó na subhanallah. Allah ye hoán hadiya der de? Tinnán. Allar hadiya in fúno. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Ami tashahhud foribar somoi fori no, fottí namazot fori ki no fori? Assalamu alaika ayyuhan nabi. Allah jalla shanuhu ye ek nombor hadiya dilo re. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Ó mor rahmotor nobi, tuáñr fore mui Allar torfóttu eggúa salam, beggúne hoó na subhanallah. Ekkán hadiya ki dilo? Salam. Rosulore, no? Wa rahmatullahi wa barakatuhu. wa rahmatullah. Ó Rosul, mui Allar rahmot, tui Rosulor fore. Beggún hoón alhamdulillah. Hadiya hoón óiye, ekkán óilo salam, arekkán óilo rahmot. Wa barakatuhu. Ó Rosul, mui Allar torofottún, tui Rosulor fore borkot. Beggún hoón alhamdulillah. Yá hadiya hoón óiye, ekkán óilo salam, arekkán óilo rahmot, arekkán óilo borkot. Tóile Allaye hoón diye? Tinnán. Rosule hoón laiggé? Tinnán. Accá, musolman baf bái ól, tuáñre tui berait giyóre biyai barit, mane, tóile tuáñre bazani fari furai diye, tuáñr góror mazé nati futi ókkol asé, fuain sáin ókkol asé, bazani mazé zodi tui addan faddan mazé zodi miliyóre zodi hábila de, tuáñre dani manúic hoibo né, adani manúic hoibo bái? Góror mazé gura gura fuain sáin ókkol asé, hotá no buzó? Nati futi asé, tui ohóli háito sailé, ene diyé de tuáñre, tui háita faittá. Háni ahé né? Zodi baf mattún fuainor muhábbot táke, ín nize no háiyore fuainolla loi rakí no nita. Fuainolla loi zaiyore bala sóbak gorí kéle toi nize cánti óde. Ar zette Allaye Rosulore salam diye, Rosulottún ohóli háite, ar Rosulor dil cánti no ór, beggún hoón subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hondilla Rosul ibá? Allaye Rosulore salam dile Rosule belek gori salam loito faitto ki no faitto? Ar Rosule salam bole nize mazé no lor. Ar nizor ummot foijjonto belek gori loi, nizor ummot loi foijjonto bák gori gori Allar salam ibáre borat gorer. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Añí fori dewa, ín enne fori didi mani to no buziye. Mani buzile nomaz foille ki moza? Ó ki no? Añárar bútore etolla nomazor muhábbot foida no ódde. Karon ki foille ki mani ór? Ín buzí tánge na. Accá, yá mani monot táibo no yá? Accá, assalamu alaina. Na hoódde ibá jama mutakallimor siga, jama mutakallimor zomir. Hotá no buzó? Ibá jamalla ahéde. Assalamu alaina. Mani óilo, salam muhábbot añárar fore ók. Rosule hoódde yá? Hone hoódde? Zuane ar golla. Añká durud córif foro. Salatun ya Rasulallah. Ói, mottor céc gorí dimo, nozor de dahá. No? Tóile Rosule hoódde, assalamu alaina. Salam añárar fore ók. Salam kar fore ók? Añárar fore ók. Rosul ekzon nai, bout zon asé re, Rosul ekzon giyé de. Rosule ki hoilo? Assalamu alaina, salam añárar fore ók. Wa ala ibadillahis salihin. Ó Allah, salam ibá tuáñr nekkar nekkar bonda ókkolor fore ók. Beggún hoón subhanallah. Salam añárar fore ók. Ar salam tuáñr nekkar nekkar bonda ókkolor fore ók. Hotá no buzó? Accá, ar Rosule nekkar bonda ókkolor zikir gorílo, bokkar ókkol ín hore gel goi, Rosulor gunágar ummot ín hore gel goi. Assalamu alaina hoiyé de, salam añárar fore ók hoiyé de, ar Rosulor damane rahmotor bútore gunágar ummotore bele camil gorí loiyé, beggún hoón alhamdulillah. Rosul kar fokkótti óiye de? Gunágar ummotor fokkótti óiye hoódde, Allah, salam mui óite mor gunágar ummotor fore ók, beggún hoón subhanallah. Wa ala ibadillahis salihin. Ya Allah, tuáñr nekkar bonda ókkol, salihin ókkol zin niki asé, ínor fore tuáñr salam ók, beggún hoón alhamdulillah. Ó musolman baf bái ól, añár Rosule salam ibá bora sórak gulóiye ki no loi? Loiye. Tar bade wa, tui beraito gela re, tuáñr dahare beraito giyó, tar dengma manúic asé. Héle bout din táila, tará loi hotá batra hoi, muhábbotor taallukor kissú foida óiye dengma manúic loi. Tui aibar somot de, dengma ókkole kissú hádiya de ki no de? De de no? Ar Rosul aibar somot de óile firista ókkole Rosulore hádiya der ummotollai. Firista ókkole ki der? Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibá firista ókkole hoijje, ami beggúne gobá didde, ó Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tuñí óila de Allar bonda yó, Allar rosul ó, subhanallah. Toi zaha bok. Tóile Rosul loi Allah loi ham kalam didar óiye, hotábattá hoiye, acek edde macuk foida óile, oi fong óile, tará tará dormiyanor modde ki hotá sole ar zone fúne né? Nisbate acek o macuk kuc haile nis. Ó ki no? Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam loi, Allah loi, didar ói, fong ói, ham kalam ói, tarár muhabbotor hotá, acek edde macuk, za hotá hoibar asé, hotábattá ókkol hoi. Ar hoónor baade edde wafes aiccé. Wafes aibar somoi Allah jalla shanuhu ye Rosulore hoódde, "Ó Rosul, mui Allah jalla shanuhu ye tuáñr ummotor uore 50 wokto nomaz foroz gorí diyum." Subhanallah. Hó wokto nomaz? 50 wokto nomaz. Beci né hom? Bout beci. Accá, musolman baf bái ól, Rosule bóle 50 októ óde óde loiyé. Ar fir e sual zon no goré. E 50 októ nomaz iín loiyóre aiyér abar. Aite aite Hozorote Musa lak faiye, "Ói nobi, tui hoçé zos de? Óre dór holla?" Hoóde, "Allah, tui hoóde mi Allah loi hotá hoitó hoiyóm, ar hotá no hoóde aiyér de, Allah ijazot di." "Accá, tuáñre Allah ki dilo tuáñr ummotolla?" Hoóde, "50 októ nomaz di." Hozorote Musa hoóde, "Ó baba re, 50 októ nomaz keéngori adai goriba tuáñr ummote?" Hoóde, "Abar firi zogói. Allar dorbarot zo. Hoóde, ekka hoóde maf goriba no so, kom goriba no so." Ar Rosul bóle ekbar giyé, duibar giyé, tinbar giyé. Koyekbar zaite, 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 zaite 45 októ bóle maf ói giyé goi, 5 októ bóle táki giyé goi. Subhanallah. Hoi októ táki giyé goi? Há, 5 októ fori de iniri. Ín Allah kora foroz gori diyé de. Meérajor moidde. Mane, ó musolman baf bái ól, Allah jalla shanuhu Rosulore dak der, "Ó mor Habib, mui to tuáñre 50 októ nomaz foroz gori dilum. Ehón 50 októ 5 októ asé, tui hotá yián no buijjó, zehón uggwá manúic 5 októ nomaz foribo, 5 októ nomazor sóob faibo de no. 5 októ nomaz foille, 50 októ nomaz foille zeddúr sóob faibo, mui Allah jalla shanuhu e banda inore 50 októ nomazor sóob dan gorim de ki no hoó na? Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. 5 októ nomaz mane hoi októ nomazor sóob? 50 októ nomazor sóob. Accá, Rosul hocce Meérajor din e hádiya iín loi aiccé de añárar dorbarot. Ói ki no? Accá, musolman bái ól, ehón buzá forer de, añárar Rosule Allaré deikké ki no deké, noyan suke deikké ki no deké? Há? Deikké ki no deké? Deikké. Accá, bas, ulamaye keram ókkole boyan di za de, Rosule bóle Allaré no deké. Rosule kare no deké? Allaré no deké. Tará kissú estedlal pec gorí za. Zeliyan hono mi ektelafi masala ami boyan no gorim. Onorare ekkán añárar bácar maze ekkán mesal di buzile onora buzí diba goi. Hotá no buzó? Allama Abdul Hok Muhaddise Dehlawi alaihi rahma, Allama Ismaili Hokki alaihi rahma, ei tará ekkán lekér de, tará juab di zar de, añárar Rosule nizor noyan suke Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame Allaré deikké de ki no? Subhanallah, subhanallah. Hádisor maze asé, hádis izotti forim. Accá, tuñí loi tuáñr dust uggwá loi, hotá mor mesal dóro, mui loi Háfez Yunus loi beci muhábbot. Hotá onora fúnore buzó, onora buzí falla hon de. Háfez Yunus loi mile ki ze beci muhábbotor uggwá taalluk asé. Ami dure no ya, mui óilong de hóore kore, Niyamara madrasat asong, ita ere. Toi mui ere mile no ahon. Tái more bout bar mata der, "Moulovi sáb, ekka añáre berata aho, ekka berata aho, berata aho," buli hoi mata der. Ita ki goijje? Manik gani dibare more anibálla. Hotá fúnore buzó? More bunle de ere ainne goi ere. Anor bade more Háfez Yunus góror maze zai, ni boiccong, Háfez Yunus loi zai goi bútore. Hó loi zai goi? Góror bútore loi zai goi, mui hoódde cúndor gori dostana tostana bát tat melai diye, kintu Háfez Yunuse more dahá no de. Muhábbot tán sóiyi óibo né, nahi sóiyi no óibo, hoó sai? Ibáre muhábbot hoibo né? Acek ette macuk hoibo né? No hoibo. Kiyólla Háfez Yunuse more muhábbot gori dawot di mataiyé tar góror maze. Acek ette macuk utarare hoó, zitara fongóire hotábattá hoó, ekzonore ekzon sai sai. Ói ki no? Tóile e hotá yián muhal. ومن المحال أن يدعو الكريم كريما في داره ويضيف الحبيب حبيبا في قصره. Mane, ثم يتستر عنه فلم يره. Allama Abdul Hok Muhaddese Dehlawi alaihi rahma hoódde, ar Allah jalla shanuhu ye Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore nizor góror maze matai, nizor dorbarot matai, nizor góror maze meheman nowazi gori, Rosule Allare no dehón nan, no dehón hon nan, e hotá yián beci muckil, beci muhal, beci nan, subhanallah. Ói ki no? Hámaha acek macuk zodi muhábbot gori zodi mata de de ói, ódore miyóte hotábattá hoó foribo ki no foribo? Ekzone ekzon saile na muhábbot de, no saile muhábbot gore. Tóile Rosule Allare deikké ki no deké? Rosul zebálla arzu goijjé de nahi Allaye Rosulore loi zebálla Allaye arzu goijjé de? Allaye arzu goijjé de. Tóile Allare Rosule deikké ki no deké? Deikké. Accá, zok, Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hádisor maze asé, عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رأيت ربي عز وجل في أحسن صورة، فوضع كفه بين كتفي. Rosule hoódde, añí beci cúndoijja surotor modde Allare mui noyan suke deikkám, beggín subhanallah. Hone hoódde ya? Rosule hoódde, mui Allaré mui Rosulor suke beci cúndor de surot mazé Allaré mui deikkám, beggúne subhanallah. Ze ottót mui Allar sámne Allar mazé foóñsilum goi, ar Rosule hoódde, Allaye nizor kudurotor addúnuan mui Rosulor sínabottí rakí diye, beggúne subhanallah. Allaye kudurotor addúnuan bóle Rosulor sínabottí kanábottí di. فوجدت بردها بين ثديي. Rosule hoódde, ze ottót Allar dosta mubarok, dosta kudurot mui Rosulor kanábottí rakílo, mui Rosulor sínar mazé kissú thandi mahsus óiye, beggúne subhanallah. Kissú ki mahsus óiye? Thandi mahsus óiye. فعلمت ما في السماوات والأرض. Ar Rosule hoódde, Allar dosta kudurot mui Rosulor sínabottí rakonor darai, ar mui Rosulor sínar mazé kissú thandi mahsus óiye. Hí thaimot de loi mui Rosulottún asman edde zominor kúlor bútore ki asé, ki óibo, ki no óibo, ín beggín mui Rosulottú malum ói giyói, beggúne subhanallah. Dor gorí hon subhanallah. Mui Rosulottú ki ói giyói? Malum ói giyói. Asmanor bútore ki asé, zominot ki asé, hatta zominor bútore ki asé, asmanor bútore ki asé, ín beggín mui Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam malum ói giyói, mui zani giyói, beggúne subhanallah. Ó musolman baf bái ól, amar nobi Hazrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah jalla shanuhu ye agor elom, fisor elom, somosto elom Allaye dan goijjé ki no gore? Ekka dan gorí dan goijjé. Goijjé ki no gore? Accá, bahár sódor goi. Toi Hazrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Meraj óiye óre óre Rojobor 7 tarikka. Rosul Allar dorbarot zai óre óre rete rete wafes firi aiyé, beggúne subhanallah, subhanallah. Accá, hoi baiya, moulovi sáb. Ze tor olfo thaimot, istilotti koré fura hát asmanot, hér mazé edún hotábattá hon, edún seir goron, ín olfo thaimot keéngori faribó? Allaye sailé fare ki no fare? Fare. Ehón thaim lamba ói zargói, mui onoré buzái diyum cúndor gorí. Toi ar no hoi. Toi Hazrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Merajottú aibar somot ummotolla ki hádiya ainné? Nomaz. Ki ainné re? Fañs wokto nomaz ainné. Ek masor ruza ainné. Ó ki no? Tóile Rosule hoódde, "الصلاة معراج المؤمنين." Rosule hoódde, "Ó mor ummot ókkol, nomaz hoódde hán mumin ókkolor meraj." Beggúne subhanallah. Mui Rosul Allar dorbarot, Allar dorbarot giyong, meraj giyong. Mane, tóile nomaz hoódde hán mor mumin ókkolor meraj, beggúne subhanallah. Mor hono ummot ade ummot itti maiyafua, mor fuade maiyafua itti zodi Allar dorbarot meraj dóri deballa mone hoóde ói, goré deballa. Amar itti meraj zeta goron né? Allar dorbarot zon né, amar itti naki zeta goribo naki no goribo? Tuáñra zodi ehón Allaye mata nai hoile, mone no hoibo deballa. Ó mor ummot ókkol, tuáñra itti zodi meraj deballa zodi mone hoóde ói, tuáñra nomaz foro, nomaz óile tuáñra meraj, beggúne subhanallah. Nomaz hoódde muminor ki? Meraj. Kene meraj to? Meraj mani zominottún Allar dorbarot zai, Allar loge milon, Allaré dekon, Allar loge ham kalam on, beggúne subhanallah. Ó musolman, nomazor mazé kunná asé? Allah asé ki nai? Tui nomaz foille tuáñr monggottí kunná asé? ملتا ہے کیا نماز میں، سجدے میں جا کے دیکھ لے۔ Ek cáire hoódde, ملتا ہے کیا نماز میں، سجدے میں جا کے دیکھ لے، ہوگا خدا کے سامنے، سر کو جھکا کے دیکھ لے، ہوگا خدا تو سامنے، سر کو جھکا کے دیکھ لے۔ صلاۃ یا رسول اللہ۔ Tóile musolman baf bái ól, ami sóida dite ba há dite hoó sai, Allaré dite. Allar daste kudurotor kodom bonda ókkolor miyóttin táke, beggúne subhanallah. Ami sóida dite hare Allaré. Amar miyóttin kunná asé? Allah asé, Rosul meraj giyé de Allar miyóttin, Allar loi ham kalam óiye. Añára zodi nomaz fori de ói, añára zodi nomazor sóida gorí de ói, añárar miyóttin Allah asé, añára Allaré no dekíle Allaye añáre dekér ki no dekér hoó sai. Ami nomaz fori de kár loge hotá hoi de, Allar loge hotá hoi de. Ó ki no? Tóile Allah hoódde, "الصلاة معراج المؤمنين." Nomaz ziyan kor yián mumin ókkolor meraj, beggúne alhamdulillah. Ó musolman baf bái, alhamdulillah, amanotor cis. Allaye Rosulore hádiya diye de, nomaz merajor tin. Héndilla nomazore añára fori né hoó sai? Fori né ba, fori né? No fori. Tóile honíkkattú zodi meraj deballa mone hoó, tattú goré za foribo, mosjidot za foribo, Ki fora foribó? Nomás fora foribó. Amar nomás to ehón, hái re afsus, nomásor hotá hoilé ki hoó zane? Tóile accá, mottor gorí dui minit céc gorí dim, óde ami foila hotá hoiyum de, yián óde mura mari dim. Onora ei mojlis, ami edún guzori de, fet bic dór goi, gola fari dór goi, hotá no buzó? Ín faida sára zodi gola fara, fet bic hín goileyó, ínor honó dam no táibo zodi onora amol gorí zodi ói, tóile amar ujrot Allar dorbarot táibo de. Ó ki no? Tóile onora foila asta uggwá hoila de, hotá uggwá hoi dilum de, hotá ibá rui diyum de. Hotá no buzó? Accá, tuáñra mojlisor mazé asóle kiyólla? Fori giyói, wala, wala, hoiram, fori giyói. Fori giyói, fori giyói. E mojlisor mazé ai alim ulamaye Kuran hadis loi ziyán hoó, yiánore maniyóre amol goríballa. Wala mane onora hoila de, hái re afsus, misá hotá hoiballa, amol ami hén no hoi, hén hoiballa riya. Hotá no buzó? Accá, hotá yián hoiyóre no wala? Ehón hoóne nahi no hoiba, no hoile no hoiba, hén hoibilo. No hoiba? Accá, accá, alhamdulillah, hoi, accá, hoile, alim ulamaye Kuran hadis loi za boyan gore, ín húniyóre amol goríballa, onora moksod híyan loi aiccó de re. Ó ki no? Húni bade amol gorana onorar uore wajib óiye ki no? Óiye. Tóile ehón húnila, no? Rosulor tarif húnila, nomazor fozilot húnila, nomaz hoddán ki ciz húnila, no? Tóile onorattún ehón nomaz fori zana foribo tóile? Foribo ki no foribo? Foribo to, onora foriba ne? Foriba ne hámaha? Incállah, hoto ibá beci gorom, incállah, har ekzonor loi maze hoile híla ói zagói, incállah, ami híla banai félli. Incállah mane Allaye saile foribá hén hoó de. Nomaz no foille mole ami Allaye no saile to no fori de hén hoó. Incállah hoi talak dile ki no fore? Incállah, talak tin talak hén hoile ki no foribo? Talak no foribo, kiyólla? Talak donnan hone no sa? Allaye no sai. Tui talak dile incállah hoile tula no foribo. Iya, iya, híla no liji go bal. No? Accá, héndilla híla diyóre, bire ligi dóre híla diyóre hotá no hoiyo. Te ezziya óitil, ezziya fojor ottó óitil. Ona matá bula no hoiyo, céc to gorí. Juwan bái óitil, murubbi hozorot óitil, gura fone óitil. Sódai onora mosjid tane koto boro cúndor ói giyói ehón, koto kúci lage saile. Hái re afsus, mosjid háli. Saddon saile saddon bóra, bidiyo rum saile bidiyo rum bóraiya. Allar gór en hála en háli baol. Ami cóitanor gór ekkán ami bóra gorí thíye de. Ín hoile há, hái re afsus. Juwan manúic mana no foribo. Juwan manúic ókkole hoile, "Ó bái, tui nomaz fora no foro, nomaz foriba na?" Moulovi sáb, eto, eto rot bol asé, ami bói fori fangini kene? Hotá híba hoó. No, eto rot bol asé, eto guraiye ami fori fangiri. Eto tana sari nuni foribar. Ó bái, dari ala no tuwat, moulovi sáb, miki bura óiye ne? Bura óile tumi ri. Hámaha te Allar loge fasuk fasuk goijjé dilo, bura óra asé te hayat faibo buli. Hámaha fasuk gori, fasuk goijjé fare. Noile Jibril aiyóre tará hoi fare, "Tui bóle hayat faibe, ehén hoi." Noile hoito Allah. Onora sukót ami dekír ki no dekír? Bura age juwan dar. Dar ki no dar? Hayat hoó de híane gura yó no base, bura yó no base, juwan ó no base. Ó ki no? Tui hoi fari juwan, moulovi sáb, mi juwan, eto juwan hála asé, rot bol asé, fori fangiri ek hok. Tui fori fangiri hoiyóre, bura no bela, tui zodi mori zogói, tui mori zogói kene óibo? তা kene óibo? Hé? Hái re afsus. Musolman bái ókkol, añára buzá ín beci golot. Hétolla onora fottek zone mor loge wada goró. Ezziya óile cúndor gorí nomazore foriba buli onora fottek zone wada goillám de ne? Abar bone digo wada goille. Ekka dhoóñr gorí hoó sai, añára fottek zone ezziya fojor otto óile ami nomaz foriba, moulovi sáb. Hén hoó. Át tulo, beyadobi no goijjó. Nomaz foribar át tulo, beyadobi lomba no goijjó. Alhamdulillah, Allah. Ya Allah, itarar házore tui kobul formo. Allah, Allah, zitara ei át tuliyóre nomaz foribo buli wada goilló, ó Allah, itara fottek zonore nomaz foribolla toufik dan goró. Beggín hoó na amin. Tóile musolman baf bái ókkol, saat zonor mazé gom maror, azan abas fúinno. Saat zonor mazé duan thúiyóre, hoó de foribo nomaz foribo. Mone hoilé dine dine saat zonor gom maro goi. Nomaz foitte mane ki fora foribo? Nomaz fora foribo. Tui duanot boicco, muazzine azan der. Hé duanor mazé duanot tui uriyóre hoó de foribo. Nomaz foitte za foribo. Nomaz hoddán beci aham ciz. Rosulottú fusár goijjé, "Ya Rosulallah, din Islamor mazé beggúnottú bála behétor ciz honnán asé?" Rosule hoódde, "As-salatu li miqatiha." Nomaz hoódde hán, din Islamor mazé beggúnottú behétor ciz, beggún hán, subhanallah. Nomaz hoódde hán beci bála ciz. No? Rosule hoiyé, kafer edde musolman ókkolor dormiyanor mazé ekmatro forók de nomaz. Ó ki no? Saiyó bái, Mog ókkolor yó át asé, théng asé, suk asé, han asé, nak asé. Añárattú endilla asé de. Ami loi Mog loi, ai kafer ókkol loi, honó dilla forók asé de, asé né? Añárar moton dari Mog ókkol karon córe asé, rotto roti gorí. Te ki no te? Te, tóile ami re tarale belek honnán óilam na, ami din bát hái tará yó hár, sá héle tará yó hár, fan héle tará yó hár, ami yó hái. Borabor. Kintu ekkán forak asé, Rosule hoódde, "Bainal abdi wal kufri tarkus salat." Mumin edde kaferor dormiyanor modde ekmatro forak gorer nomaz, beki na, subhanallah. Zar bútore nomaz asé, íba mumin, zar bútore nomaz nai, íba ki? Mone hoile te kolma forok goi. Ki forok goi? Kolma forok goi. Mane, ze hon icca zar bútore nomaz asé, íba óilo mumin. Zar bútore nomaz nai, íte kafer loi koi beki na, nauzubillah, nauzubillah. Onora kafer óite razi ne, nahi musolman óite razi? Hoó sai. Musolman óite razi. Allah toufik douk. Añí hoilam de, ei motabek fottek zonore, onora de more, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor muhabbottún dilot rakí, Rosulor cánore buzíyore, Rosulor loge beyadobi no gorí, mane, fañs wokto nomaz foriyore ei duniyattú zai faribálla toufik enayot goró, beki na, amin. Ar ei ze ei mojlissan, ze zon bái ókkol onora foisa hóros gorí, rot hóros gorí, bol hóros gorí kayem goijjó, Allah tabaraka wa taala onora fottek zonor lai moidane mahcoror modde ei mojlis yiánore najator zoriya banouk, beki na, amin. Ar zitara naki ei foisa gorí ókkol er modde di, zitara rot diye, bol diye, duk goijje, mane fottek zonor hayator modde fottek zonor foisa banouk, fottek zonor tara mal doulotor modde Allah borkot formouk, beki na, amin. Ar yá ziramor mojlis ókkol goijje, samne samne yó endilla juan boin ókkole miliyóre endilla dini mojlis ókkol kayem gorí faribálla toufik dan gorouk, beki na, amin. Samne samne, ulibo san, ulibo dan, Robiul Awal mas. Ki mas? Robiul Awal mas. Robiul Awal masor modde ki asé? Miladun Nobi. Fatiha asé ki nai? Rosulor Miladun Nobi asé ki nai? Asé. Miladun Nobi goron kar ham? Rosulor acek ókkolor ham. Kar ham? Rosulor acek ókkolor ham. Muhorromor Fatiha goron, cóhid Karbala waz goron kar ham? Rosulor Ahale Baitor acek ókkolor ham. Rosulor acek bono, Rosulor Ahale Baitor acek bono. Tóile musolman bái ókkol, yá ziramor juan boin ókkole miliyóre endilla dini mojlis ókkol kayem goijjó. Samne mas asé, Robiul Awal mas asé, mane, toi tar bade Muhorromor mas asé, fottek masor modde ze, masor modde ziyán gora forer, ei ham ín zodi tuáñra ami gorí no faijjó, amattú ham ín ari zaibo ki no zaibo? Zaibo ki no zaibo? Zaibo goi, ham ín amattú gorí za foribo, Rosulor sunnot, Rosulor muhabbot íba duniya bórot kayem táa foribo, zinda táa foribo. Te onora fottek zone ei hindilla kéyal gorí, ore mehfil ókkol goríballa onora fottek zon toiyar asó né, hoó sai? Allah jalla shanu fottek zone toufik enayot gorouk, beki na, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tóile, asá no goijjó, milad córif fori.